Wendel. Anto naturalmente e idea ta asina aki dus ku awe e ta duna e ta responsabilidat ku ta sinti nan mes komodo den e ambiente aki. Konsekuentemente mi ta yama boso bon bini, mi ta kontento di mira boso aki huntu ku nos. Anto pa nos no tuma mas tempu pasobra nos ta bini bini kla, mi ke duna e palabra mesora pasobra manera nos ta mira aki nos presenta un presentashon pa strukturá e informashon anto despues nos ta nos ta pasa pa pregunta. Alo. Yes, ta bai numa? Un felis mainta na tur hende, na tur persona ku a bini awe na Kas di Pueblo pa e presentashon. Kaminda ku manera nan ta yam'el, pasobra ta ALV a pidi, miembronan a bisa ku tur nan ke tende kiko e parlamentarionan a bini ta hasi i e mandatarionan a bini ta hasi durante di e aña ku a sosodé. Anto mes mi beurt tambe lo yega. Anto pa e ku esaki ta un preparashon di tur loke a nos bisa, un kompilashon di un parti di lokual ku nos a hasi. Anto mi ta mi ta presentá esaki. Di mes tur hende sa Mi nomber ku ami ta Gwendel Mercelina Junior, anto mi ta parlamentario pa Partido Nacional di Pueblo. Mi ta kere si den parti di nos huisregels, so mi ta bay transmiti esaki tambe live wanneer boso mes ta mira. Tin tin miembronan di partido y hendenan ku ke sigui e transmision aki, anto ku mi a komparti esaki pa nan por sigui mira y mi ta kere ku Si mes pa protehá tur hende, e kámara lo ta riba ami so. Anto mi ta spera tambe ku telefòn òf ora un hende tin ku hasi pregunta, laga nos hasié interaktivo. Anto ora ei gewoon bisa, anto ora nos ta kombersá riba. Mi awe ta Dia Internashonal di Amistat, ke men mi kier a pone un tiki atenshon riba esei, pasobra mi ta kontentu pa ta riba un dia asina ki un siman despues ku mi a hasi 34 aña. Tòg e atenshon riba e parti importante di kon polítika tambe ta hasi hende hende. Anto, no, mi por, mi por keda kana ku bolo tur di un siman largu. Anto, mi a pone e agenda di kiko mi ta konsiderá importante pa awe den e presentashon di kiko bo ke sa. Mi mi ta hasi un introdukshon chikitu eigenlijk di kiko e funshon parlamentario a bini ta nifiká i ta nifiká pa nos tur. Kiko ta e ideal polítiko ku m'a ku ku m'a propagandá i a hasi. Tambe mi ta papia di resultadonan, resultadonan den funshonamentu, den tareanan komo parlamentario, pero tambe mi ta papia tokante di frakshon. Ta duna un un kuadro riba frakshon, e e sosten ku esaki tin. Anto kiko ta e e metanan siguiente? Kiko ta next? Kiko ta e kosnan ku bini? I nos ta klousurá di mes ku un sekshon interkambio interogativo, pero si tin hende ku tin pregunta durante di mi presentashon, dal bai. Mi tin i sigur mi sa ku tin hendenan ku tambe lo sigui, anto si nan hasi pregunta tambe mi sa ku Lisette lo notulá esaki. Lisette ta nos kolaborador di frakshon, dus esaki lo notulá nan. Mi ta kuminsá ku e introdukshon splikando básikamente kos ku hopi bia bo ta kere tur hende sa pero no ta tur hende ta komprondé. E funshon parlamentario ku mi a ehersé for di dia diesun di mei drentando den den Parlamento di Kòrsou ta un funshon ku primordialmente ta kontrolá i skrutiná e trabou di gobièrnu. Anto ku esei, dor ku bo ta e wetgevende macht, e poder legislativo, bo ta traha, i eigenlijk bo ta ko-legislativo, pasobra bo ta den un sistema dualístiko, bo ta traha kambia i debatí riba legislashon. Anto no solamente esei, bo ta atendé tambe ku temanan di aktualidat tur dia. Ke men ta p'esei ora nos ta papia di reses awor ku nos ta di reses, pasobra bo no tin vakansi i ofishalmente den nos den nos geldende voorzieningen ku nos pasa tampoko no tin un vakansi registrá pa parlamentario, pero si parlamentarionan por tuma vakansi por ehèmpel den un reses, pero aktualidat semper lo keda eksistí. Ke men semper tin kos ta pasa riba un pais. Ke men ta p'esei bo ta bo por debatí semper riba temanan di aktualidat, kiko ta sosodiendo, kiko ta importante. Anto e lei di mas importante ku un parlamentario tin den su poder ta lei di presupuesto, ku ta e verifiká, aprobá gastunan di gobièrnu. Anto esei di mes hopi bia ta sosodé entre lunanan di òktober pa novèmber, desèmber, ku bo ta mira ken ta esun ku ta disidí al final aprobá e maneho finansiero ku gobièrnu a bin ta hiba i kon nos ta hasié, bo por krea amiendanan, etsetera. Den e e otro parti ku hopi bia hende no ta realisá ta ku bo tin ku representá i konektá ku e elektorado. Anto esei ta e kos mas importante. Bo ta e bos di e pueblo, anto bo tin ku sòrdi hasi esei. Anto mi ta spera ku mi ta hasiendo e trabou ei Naar eer en geweten manera ma huramentá p'e. Bon, básikamente mi ta bisa tambe ken ta Gwendel, pero den banda m'a pone un un flyer ku mi a parti den elekshon. Anto einan e ta splika bo básikamente ku e e kosnan ku tabata mi e liña ku ta hasi e hende aki e Gwendel. Wendel ta un kabayero di famia, kreyente, sosial, i ta super aktivo den diferente organisashonnan for di mucha, ke men for di deportivo, sosial, mi ke men di mi tabata ta den atletik, tènis, karate, mi no ta tin un un kos ku mi no tabata den, den e sentido ei, despues ku mi a haña un enfermedat mi no por a sigui praktiká mas deporte manera lo mi ta deseá, pero si El a, el a, el a, e ta, el a forma parti di e disiplina ku mi tin. Tambe mi a lanta un fundashon 12 aña pasá ku ta traha riba nation building ku youth leadership, e yama We Lead Foundation. Entre nan mi ta embahador di One Young World ku ta un plataforma internashonal di hóbennan ku ta traha riba desaroyo liderazgo riba sistema polítiko, sosial di mundu, anto ku Island Innovation. Island Innovation ta mas riba e parti, laga nos bisa, inovativo, so inovativo, green, medio ambiente, tene kuenta ku esaki, tambe ekonómiko. Esei mi ta embahador mundial di dje, mi ta empresario. Konosí komo un konsehero, empresario kreativo, consultant, anto un profeshonal pasobra mi a studia medio komunikashon, promé ku esei mi a hasi lei na Universidat di Antillas, ora mi a kaba mi propedeus mi a bai sigui ku un HBO na Webster University. Den e tempu ku promé ku mi a kore kampaña mi tabata e hóben di mas yòn ku mas voto den e historia elektoral. Awor aki e hóben di mas yòn ku tin ta señor Raichel La Familia, pasobra e tabata lider di un partido politico tambe, anto e tabata e hoben di mas yong ku awor aki tin voto na Kòrsou. Tambe mi a splika mi idealnan den politica. Pa mi e idealnan mas importante semper ta enfoká riba e puntonan di liderazgo, formashon. Mi ke traha riba un mihó nashon, ke men laga algu mas mihó ku mi a risibí. Ku mi tin un demokrasia mas síviko i inklusivo, kaminda ku mi idealnan ta basá riba un inklushon sosial ekonómiko, un konsientisashon riba e impakto aki, e impakto ekológiko, pa mi por pensa riba un inovashon bèrdè den tur loke ku mi ta hasi. Anto e e parti di edukashon global, pasobra mi ta kere ku nos tur ta siudadanonan di mundu i ta kosnan ku nos tin ku sòru di traspasá muchu mas mihó. Digitalisá kalidat pa un i tur, ke men foral data. Ora nos papia di data, mester por tin e informashonnan ei ku ta riba standartnan di siglo 21. I e kos ku mi ta kere ku ketu bai ta mi liña kòrá tambe, niun promesa ban handle ku resultado. Anto mi a splika tambe ku a yega momento pa handle ku atenshon real den situashon di krisis ku nos ta den, ku nos ta pa konsultá ku bo pasado, analisá bo presente i kontemplá bo futuro pa un mihó, pa bo tin mihó aliadonan den mundu, paden i pafó di Reino. Ke mi a no solamente mara den esei. Dus pa ku esei bo ta mira kon mi ta. splika i mi ta kere den mi trabou den un aña aki tambe mi a sòru pa pa hasi esei hopi bon òf mi ta hasi mi bèst na e bisa asina. So tin ora bo mes no por bisa pero bo ta hasi bo bèst den e kuadro ei i no ta por nada mi a skohe Partido Nashonal di Pueblo pasobra e ta un refleho dje komunidat aki pa mi. Partido Nashonal di Pueblo ta e forsa ku el a rebibá Despues ku na 2017 el a pèrdè asiento, pero na 2021 el a bini bèk ku laga nos bisa e forsa elektoral di mas grandi den e elekshon ta pa motibu ku bo ta mira ku e base ku e ta ankrá riba dje ta importante. Anto pa ami esei pasobra tur hende den kualke kas unda ku bo a bai semper un hende ta bisa bo mira tin un hende nashonal, un hende ta forma parti di esei. Pero ami ta konsiente ku mi no ta drenta un partido ku ta fásil. Pasobra e tin ku sòru di skrutiná mi mes tambe. Anto pa ami wak e ròl ku mi tin den PNP, m'a purba di ehersé mas mihó semper ku ta posibel. Pero mi ta un hende ku ta keda genuino na ken mi ta. Anto lo mi no kambia pa niun hende. Esei ta parti, pasobra polítika t'ei pa sirbi nos tur. Anto mi ta kere den e esensia ku sigur doktor a hiba den su bida komo sigur un hòmber progresivo, nos tin ku rebibé muchu mas bèk den un partido manera Partido Nashonal di Pueblo. Na momento ku mi a drenta na 2020 den Partido Nashonal, mesora ku e, laga nos bisa, e ánimo, nos a reaktivá e ala hubenil. Anto nos a yam'é Hubentut Nashonal. Mi sa ku te ainda mi ta hopi gradesido na e hóbennan ku tin ku ta forma parti di esaki. Nos ta preparando diferente kos awoki mes. Nos tin na kaminda kisas un kaminata pa nos bin bèk ku e Green Fitness. Dus ta kos ku ta sumamente importante pa esei. Den e otro kuadro, e formashon den luna di ougùstùs nos ke ban reaktivá bèk den e kuadro di forma hóbennan ku ke drenta den polítika òf ku ta haña polítika interesante. Tambe den e proseso ku nan ta haña informashon kiko polítika ta komi bebe, pasobra tin hende ta wak bo, anto mira bo kisas ku bo tin dashi pushi anto ku bo ta saka bo tin bo style úniko ku ta bida dushi bo tin, pero ta masha duru bo ta traha. Dus e no ta fásil, anto pa ami sigur e ta keda un bon parti di refleho. Danki na Partido Nacional di Pueblo tambe por a forma parti di JODCA, cu ta Juventudes parte de la Organizacion Democrata Cristiana de las Americas. Anto mi ta hopi activo den dje, ta tur ora cu nan tin evenementonan etcetera, vooral hopi virtual, pasobra ainda personal solamente na Republica Dominicana mi a bay y mi a reuni cu e grupo cu ta encarga cu e cuadro di Caribe, pero mi no por a logra bai hopi di e eventonan pasobra tin kosnan hopi importante ta pasa na Kòrsou ku no no ta pone ku nos por a por a bai, pero mesun kos infrastruktura Otka ku Gotka, mi ta un persona ku tin kontakto diariamente ku esei. Dus den e kuadro ei mi ta bisa. Mesora mi ta bai na e parti di resultatonan di binti binti un, binti binti dos. Den mi funshonamentu mi ta kohe tur e komishonnan ku mi ta den i hasta e kosnan ku mi a bin ta hasi. Dus mi lo papia algun di e kosnan. Komo miembro di frakshon di Partido Nashonal di Pueblo, e frakshon a skohe pa mi por ta vise-fraksievoorzitter, fraksieleider. Den esei, na momentu ku e fraksieleider no ta den, ku ta señor Sheldry Osepa, no t'ei, ami ta funshoná komo lider di frakshon. Anto ku esaki mi ta kere tur hende por ta no gusta mi estilo, pasobra ami ta bisa e kos manera e ta, pero ami ta un hende hopi stret, anto mi ta hopi genuino riba lokual ku mi ke pa pasa i mi ta un hende ku ta lucha pa ekselensia. Tur loke a kumansa den mi bida asina e tabata ta. Anto poko poko bo ta bo ta bin realisá ku den e polítika ora bo bo topa ku esei e ta e ta e ta otro. Pasobra bo tin ku deal ku tur hende ku kisas no tin e mesun background ku bo òf mesun forma di atendé kos òf forma di mira kos, pero bo tin ku purba wak komo ta laver. Anto esei mi ta purba hasi den mi máksimo esfuerso i semper ku e idealnan di un partido kristian-demókrata sentro-iskerdista. Dus esei ta e forsa. Mi ta presidente di e Komishon di Desaroyo Ekonómiko. Un di e kosnan ku mi ta hopi orguyoso di dje komo parti di e presidente di e Komishon di Desaroyo Ekonómiko ta ku mi a krea pa promé bia den Parlamento un maneho riba esaki kon nos ta ban dirigí. Anto mi por mustra un bes aki kon nos ta ban dirigí mira di un komishon fiho. Pasobra komishonnan fiho semper beta ta hopi abrí i bo no sa. kua direkshon kisas òf bo ta skohe, pasobra komishon fiho ta básikamente un komishon ku ta será, ke men no ta algu ku mester ku mag sali públikamente ku e informashonnan ku ku ta wòrdu divulgá den, pero sí bo por bo ta skucha hende, bo ta skucha gruponan, interesnan, pero tambe ministernan, informashonnan hopi bia ku bo ta den preparashon pa bo por yega kisas un komishon sentral òf un reunion públiko. Anto den esei mi a krea un struktura ku un kennisagenda basá riba kon nos ta ban sigui atendé i sigur mirando kon bo por yuda fortifiká e manera ku nos ta traha. Nos a krea tambe lasonan, por ehèmpel, riba basenan bianual ku organisashonnan manera VBC, KVK, anto nos ta purbando di sigui haña mas, pasobra bo por mester skucha kada ratu kiko ta biba sigur den e kuadro di desaroyo ekonómiko. Riba e parti di Komishon di Hustisia mi ta visepresidente, e presidente ta señor Bram, pero te ainda básikamente no ta tin niun reunion di e Komishon di Hustisia. I e trobe e ta bai básikamente un palabrashon ku tabata hasi den partidonan di koalishon ku presidente ta esun ku tin e e kartera, visepresidente ta di e partido partner di koalishon. Anto mesun kos den nos kaso, ami ta presidente di ekonomia, visepresidente señor Seferina, señora Corinne Jaun Genaro presidente di e parti di desaroyo sosial i labor, señor Osepa ta presidente di BPD, anto Elvin Gerard ta visepresidente di dos, visepresidente di dos di Salubridat i tambe VVAP. Dus esei ta e kasonan. Riba partinan di asuntunan doméstiko, esaki ta un hopi interesante pasobra ta un komishon será ku ta traha traha riba e parti di toezicht. Laga nos bisa mira riba kiko ta sosodé ku e instituto demokratiko parlamento. I tambe ku ta traha riba e check, e laga nos bisa e maneho ku Grefi tin, pero tambe ta bini ku inisiativanan etcetera, kosnan ku nos ta mira ku den e maneho mester wòrdu yuda. I den esei mi ta haña importante pa vooral ilustrá e trayekto ku nos ta hasiendo den pone ku e pilar demokratiko, e wetgevende orgaan, Parlamento bira muchu mas komunikativo. Dus esei ta e parti sigur ku mi ta kere e e e e sanger di e gobernashon aki ke ta muchu mas transparente, ke ta muchu mas habrí. Awor aki nos ta danki na mi lider di frakshon ku ta hopi skèrpi riba esei tambe nos ta ban sòru pa foral e besluitenlijst basá riba sierto kosnan sali Den patruyana sa kiko ta e desishonnan ku ta wòrdu tumá den e kuadro ei riba komishonnan doméstiko, riba e kuadro di salubridat, medio ambiente i naturalesa. E komishon aki, segun ami, ami ta e miembro ku ta ami ta e miembro di partido òf miembro di frakshon ku tin mas tantu mas tantu komishon, so mi ta mi gusta, mi gusta siña, mi ke ta proaktivo den esei, pero pero tambe den e kuadro ku segun mi komo miembro di di otro kompará ku otro behalve esnan ku ta independiente den òf frakshonnan independiente laga nos bisa frakshon solitario ami ta e di e e e parlamentario ku ta den mas komishon komo miembro pasobra sobrá bo por ta toehoorder bo tin dus den e kuadro di salubridat medio ambiente i naturalesa Ta unu ku mi ta hopi skèrpi riba dje, pasobra foral riba e trayekto i laga nos bisa kon nos ta atendé ku e vèlt, kuido, e ta un di e ministerionan ku ta despues di, awor aki e ta mas tantu, pero despues di hustisia tabata ta por mas tantu, ku ta pisa riba nos presupuesto, pero awor aki ta salubridat, anto sigui bo tin hustisia. Na momento ku bo ta mira kon nos tin ku ta muchu mas efisiente den loke ku nos ta hasi i bo ta purba i bishitando diferente organisashonnan. Laatste aki for di luna di yüli mi a kana serka e sindikato pa por yuda, sindikato di CBV ku ta enkargá ku enfermeria, ku kuido, pa nan por ta muchu mas involukrá den e prosesonan ku nos ta kana. Mi tabata den komienso den e parti di kon nos ta ban wak entre SVB ku un kardiólogo ku pa kolmo tabata ku tabata riba lista huntu ku nos, pero tambe den su proseso kon e kosnan ta kana pa nos por minimalisá e e e problemanan ku tabata surgi den e proseso ku mester a kana. Renata, mi ta mes Elvin ku ta vooral nos vicevoorzitter, semper bo ta laga pa e ta e bosero di e parti di salubridat, medio ambiente i naturalesa, pero komo parti di frakshon nos tur ta karga den esaki i hopi bia ami ta kompañ'é den tur esakinan pa nos por wak kada un den nos forsa. Den e parti di gobernashon, planifikashon i servisio públiko einan nos tin señor Osepa ku ta presidente, anto ami tambe ta komo miembro parti di dje, ta unu ku sigur den e kuadro di hopi bia mira kon e parti di digitalisashon di nos ambtenarnan ta bai kana. Den presentashon di nos minister Martina tambe el a duna kon e ta mira i e ta tin un presentashon di un profeshonal ku a bin duna tambe kiko e ta e ta mira den e proseso ei. Nos sigur den e parti di e komishon aki mester sòru pa keda vigilá pasobra esei ta e parti primordial. Nos a wak tambe den e proseso di VVU ora ku nos a pasa e lei ta un di e nos bisa nos tin awor aki un diesdos lei ku nos a pasa den e aña ku a pasa. Des ta un di e leinan ku nos a pasa ku bo ta purba vigilá sigur e proseso kon e ta kana i bo ta mira ku tin su glitchesnan i bo ta purba hasi bo máksimo. Den e Komishon di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte ta un di e komishonnan di mas aktivo laga nos bisa asina pasobra den tur forma señor Gilbert Doran, señora Corinta vicevoorzitter ta ta trèk esaki pa kada un hende ku ke wòrdu skuchá. E ta e ta tene den e proseso ei i sigur e parti di enseñansa, siensia ku kultura mester di hopi atenshon. Nos a den durante di e aña ei mi despues ku ta mira kon mi a traha un tiki un relato di kuantu diferente reunionnan etsetera nos tabata tin. Pasobra mi ta purba take track tambe, notulá, midi kiko ta e kosnan ku bo ta logra pa despues bo mira den fin di bo periodo kuantu ta e kosnan ku bo hasi i i logra. Tambe den e parti di finansa, finansa ta un un komishon ku tin hopi kontakto estrecho basikamente ku e proseso ku ta kana foral riba uitvoeringsrapportagesnan ku ta bini den e proseso ku nos ta mira CFT. Pasobra einan tambe nos tin laga nos bisa reunionnan bianual òf kasi kada un bia ku nan tin un konseho Nos tin kontaktonan direkto ku nan pa nan por splika eigenlijk kiko ta nan konseho. Anto bo ta skucha un otro banda ku no ta solamente di gobièrnu, pero tambe di e konsehero ku ta stipulá pa Reino kiko nan ta mira riba dje i hopi bia e diskushonnan ta hopi fèl. Sigur di nos di nos kuadro ku nos ta mira atrobe ku asta despues ku bo tin un un CFT awe nos ta haña nos den un un kisas un debakel finansiero ku bo ta bisa ku bo pais ta ta fayit. Ku di mes situashon manera covid a hasi muchu mas pio pero bo tabata ta kaba kanando riba un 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 senario hopi prekario finansieramente. Tambe mi ta parti di e komishon di enkuesta HNO, esaki tambe ta señor Bram ta presidente di dje. Mi ta mi ta basikamente den e ròl di opservadó, siña mas ku por i mi ta lesando masha hopi dokumento riba e proseso di HNO. Mi no por duna masha hopi informashon riba e kuadro aki pasobra mi ta miembro di e komishon aki i esaki si ta mará na laga nos bisa un grado di sekresia hopi importante pasobra bo ta haña dokumentonan hopi konfidensial i kosnan ku ta shocking, pero e proseso ta kanando hopi bia. Awor aki bo ta bai haña ku mester bini pa ku laga nos bisa pa e segundo hèlft di e aña aki tin planeá pa nos por kuminsá mesora ku e proseso tambe di interogashonnan. Dus ta un kos ku èinkelijk ku bo a haña kla kaba. Basá riba e komishon a disidí pa kuminsá di nobo. Ami tabata tin e proposishon di ku nos no ta kuminsá ku lokual ku tabata tin anto pa sigui, pero mi ta komprondé ku kada estilo òf kada hende ke kuminsá i wak den nan den nan kuadro. Pero den esei tambe ami ta un hende ku ta aktivo den tur otro komishonnan. Por ehèmpel e komishon di asuntunan di Reino, Relashonnan Interparlamentario Eksterior. Pasobra ta un dje partinan di lokualnan ku mi idealnan komo polítiko ta bisa i ta haña hopi importante. Dus mi mi semper ta invester den esaki. Tambe ta un kos ku hopi hende a kere ku ta koe hende loko, pero ami ta haña hopi importante. Na momento ku, pasobra den den e komishonnan manera Komishon di Asuntunan Doméstiko i Komishon di Asuntunan di Reino, einanan bo ta haña ku e ta stipulá pa Reglamento di Òrdu. Anto einanan bo tin un kandidat di miembro ku t'ei vastgesteld. Einan nos representante ta nos lider di frakshon, pero pa huntu kuné mayoria bia ke nan segun mi tur IPKO te ainda, ami a partisipá riba esakinan ku mi propio gastu, pasobra hopi hende ta kere ku ta bèrdat, pero ta bèrdat pasobra parlamento ta kubri e ora ei solamente unu di frakshon, entonces ami ta bai riba mi propio gastunan ku mi mes estadia, ku mi mes no tin daggeldvergoeding etcetera, pasobra mi ke siña lo mas ku ta posibel den e proseso aki. Bo no ta ei pa semper, pero tur loke ku bo por siña i saka i duna, kontribuí ku bo eksperensha ku ku mi tin, por ehèmpel, pasobra mi a traha na Parlamento Europeo, etcetera, tur ta yuda i fortifiká e ròl sigur pa ku frakshon den kiko nos tin ku hasi den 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 temanan i tópikonan manera koho, manera geschillenregeling, tur esakinan i mi ta i mi ta i mi ta hañ'é masha dushi mes pa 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 hasi esei. Den prosedimentu di parlamento esaki ta werkwijze. Awor aki e proseso ku ta kana, mi ta kere sigur señor Osepa ku ta visevoorzitter di esei den su otro siman lo splika tambe mas detayá, pero e trayekto ku nos ta kanando por ehèmpel pa kambia e sistema di debatí den den parlamento ku ta bin un vragenuur Kaminda ku e ministernan por bin verantwoord nan mes ku pa medio di preguntanan ku nos ta prepará un bia kada dos siman den den parlamento. Anto e ora ei foral riba temanan di aktualidat bo por debatí riba dje, pero tambe interupshon. Pasobra e ora ei esei lo hasi e forma di debatí muchu mas proaktivo den kuadro di tempu ku tabata ta den Eilandsraad, Konseho Insular. Konseho Insular tabata tin esaki, pero na momento ku segun mi, kiman tin un proseso, na momento ku nos a kambia bira pais, reglamento di òrdu di Staten di Antias a bira Staten di Kòrsou i esun di Konseho Insular no a traspasá. Dus esei tabata ta e situashon ku ta p'esei bo ta haña tambe ku hopi bia hende por riba un disertashonnan di diesinku minüt anto bo no ta interumpí si bo mira fact check si e ta lokual ke ta papia ta bèrdat òf no. Pero danki Dios nos ta kreativo sufisiente ku nos si ta tene nos mes hopi bon den balansa den esei. Den e Komishon di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar, esaki ta manera mi a menshoná señora Corinne Jong-Genaro ta presidente di dje. Anto nos tabatin un reunion te ainda riba e kuadro e tempu ei tabata riba e karchi di karchi di kuminda na mi hermana sa karchi di sosten ku tabatin anto ku a bin presentá pero mi sa si ku frakshon di Partido Nashonal ta manera un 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 frakshon ku semper bai ta kasi un SOE chikí nan e bisa asina pasobra bo ta haña bo ku sigur manera hopi hende ta aserká Frakshon i kada un ta wak den nan forma, ami sigur ta e tipo di politiko ku ta wak kompletamente otro den kon nos ta atendé, pero komo Partido Nashonal di Pueblo bo tin ku keda sirbi i yuda kaminda ku bo por, anto fasilitá tambe den proseso. Pero te ku ami sa, mi ta kòrda ora ku mi ta pidi nan un konteo di kuantu hende a bishitá frakshon di Partido Nashonal Segun nan te ainda, anto segun mi ta komprondé di e hendenan ku ta enkargá riba e parti aki, nan a splika mi ku segun mi nan frakshon di Partido Nashonal a kibra rèkòrt di kantidat di hendenan ku a bishitá durante di aña, nos ta papia di kasi riba 5000 hende ku a bin bishitá frakshon den den parlamento. Dus einan bo ta bo ta mira ku sigur ta un Ta un kos, ami ta kere ta úniko, un novum den e sentido ei ántes na Konseho Insular bo tabata hañ'é ku otro. Tráfiko, transporte i planifikashon urbano, esaki tambe ta un ku mi tabata promé parti di dje, pero despues ora Ta kosnan ku ta sumamente esensial pa ami. Komishon di Igualdat di Género, Niñes i Hubentut. Anto un di e kosnan ku pa ami ta un di e highlightnan di mas bunita ku mi a logra den e aña aki ta posishoná Kòrsou komo un miembro. di e Parliamentary Observatory on Climate Change and Just Transitioning, pasobra e ta un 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 plataforma di Latinoamerica Caribe ku ta diskutí riba maneho, pero spesífikamente legislashon ku tin di haber ku medio ambiente ku transishon energétiko ku ta pasando riba mundu, ku hopi bia nos no ta hiba kombersashonnan riba dje. Anto ami ta kere komo parti di un partido bèrdè, esei ta un di e esensianan di mas importante i sigur for di tempu ku nos papia di agrikultura ku doktor ku tur lokualnan ku el a bini ta laga atras i tur lokual ku Partido Nashonal sigur den eksperensha tin ku e laga nos bisa e ministerionan ku ta enkargá ku medio ambiente nos tin ku Nos tin ku fortifiká esaki den e ròl di legislashon, anto ami ta trahando hopi duru riba esaki. Manera mi a splika, mi a mi ta duna un bista riba e tarea parlamentario, anto laga nos spera, si Dios ke, binti binti, binti bintidos, bintitres, binti bintitres, bintikuater, binti bintikuater, bintisinku, nos lo tin pa kumpli ku e sobrá, anto nos lo analisá. En total mi a presensiá 20 reunion públiko, un reunion públiko so mi no a a presensiá pasobra mi no tabata ta na Kòrsou. Komishonnan sentral mi a mi no a mi no tabata te na kuater di nan pasobra nan tabata ta den otro proseso, pero sobrá tur 26 mi tabata parti di esaki. Den komishon fiho nos tabatin 42 reunion durante di e aña aki, anto tur mi a forma parti di dje. Dus di ku di mes ku mi ta den tur e komisionnan ke manera bo ta mira tambe den e parti ei. Riba tarea parlamentario otro banda kartanan ku ku mi tin ku mi a manda ta en total 22 karta. Kada un di mes ta wòrdu mirá den un diferente forma pasobra ora bo registrá kisas komo presidente di un komishon anto bo ta manda un karta e ta registrá bo komo voorzitter di e komishon i no den bo nòmber òf preguntanan ku mi a hasi en total den pasobra mi a bai konta tur mi preguntanan ku mi a hasi en total na ministernan na den durante di mi disertashonnan for di komishon sentral te reunion públiko ta 595 pregunta. Ke men tur esakinan ta kosnan ku a wòrdu kontestá na e e momento ei. Ainda tin reunionnan ku mester sigui, por ehèmpel e reunion di topinkomens ku ta sigui despues di 5 di ougùstùs. Einanan den e reunion ei mi a hasi manera un 24 pregunta. Ke men ya kaba bo ta mira ku e ta, bo sa, e ta un un fase ku bo tin anto bo tin ku bai wak kon nan ta sòru pa kontestá. En total konteonan so ta esaki bo ta bisa plus minus esnan ku mi a registrá di invitashonnan ku mi a bai i ku mi a wòrdu yamá pa bai i komo representante di pueblo t'ei ta 72, 72. Anto bishitanan ku mi a risibí ku mi a hasi durante di e aña aki en total ta 392. Mi no ta konta gruponan grandi, mi ta konta gruponan gewoon bou di 5 hende ku ta bini kisas i semper bai mi a sòru di krea un awoki un plataforma ku tur luna mi tin un grupo di hoben diferente ku ta bini tambe bin hiba kombersashonnan ku mi pa mi sa kiko ta biba efo vooral den e e doelgroep ku ku bo tin ku sirbi tambe ke men esei anto pa ami esei ta un di e kosnan ku ta duna mi satisfakshon Hubentut Nashonal di mes tambe hopi bia ora mi ta laga nan bini gewoon na den kantoor serka mi pa asina ei nos por reuní i hasi nos trabounan pasobra si no mi lo no sali. Ami ta un hende ku si mi yega kantoor mi por yega kantoor tin dia mi ta di shete pero tin dia mi ta yega gewoon nuebe or of dies or anto mi ta sali gewoon dies or nuebe or pasobra pa ami e e pashon di hasi e trabou aki ta ta fulfilling ke men mi ta mi ta mi ta hasi ku hopi amor. Riba e trayekto legislativo di cannabis Di deklarashon di e minister di salubridat di Hulanda. ku ta splikando ku e ta mandando pa e islanan karibense tambe e siguiente ronda di bakuna. Dus pa prepará riba e kuadro di kos ku nan ta bini, anto nos ta wardando kontesta riba esei. E otro punto ta Dia Mundial Parlamentario ku ta dia 30 di yüni, ku mi ta haña ku nos komo Kòrsou tambe tin ku fortifiká, usa e ròl di pa hende por komprondé e sistema ku nos ta den. Kiko ta e kos mas importante? Unda nos ta bai sigur si bo ta den un sistema di demokrasia parlamentario? Anto bo no ta yuda eduká bo komunidat pa nan por komprondé esaki? Anto e pa pone aksento riba esei tambe m'a pidi pa nos ban focus pa nos ban wak kiko nos por hasi pa ku Dia Mundial Parlamentario. M'a manda karta riba e komunikashon di vèlt di enfermeria i kuido manera m'a bisa, vooral riba e parti m'a duna tips laga nos bisa kon ta bai. Mi por mustra un bes aki si boso ta deseá kartanan pa mira. Otro parti di esaki ta mi a duna semper relato riba e biahenan ku mi a hasi entre nan awor aki Dos karta i komishon ta bai riba e dos biahenan último komo ku esakinan sí Parlamento a paga pa mi, ke mi por bisa, e dos biahenan ku ta Atlanta ku Jamaica, pasobra mi ta presidente di Komishon di Desaroyo Ekonómiko riba e kuadro ei. Dor di e maneho nos a asta minimalisá e hendenan ku lo a bai riba e biahe aki, pero mi ta bai pidi Komishon Sentral pa asina e pueblo por tambe por sa den un forma públiko kiko Dikon ta importante por ehèmpel Curaçao Night with the Braves? Kiko tabata e mishon ku a logra? Ami por bisa bo ku den e parti diplomátiko nos komo parlamentario su ròl tabata hopi fundamental i sigur ora bo tende komentarionan por ehèmpel di konsulado di Hulanda kon e ta pensa ku e dos podernan ei a bin representá i kiko nos a hasi durante di e dianan ei. Ta kuater dia so na Atlanta porque men ta un trabou Increíble tabata ta, pero fortificante tambe ora bo mira cu nos ta usa e parti di, laga nos bisa, diplomacia deportivo pa economia. Ke men esey ta un forsa cu ami sigur ke sigui canalisa. Tin algun leynan cu mi a tuma sigur for di e proceso di Major League, Major League Baseball ku nan a kana vooral den Atlanta mes tambe, pasobra antes Major League Baseball tabata ta auspisiá e nana na Atlanta, awor aki no mas, pero via di Atlanta Braves tambe, kiko nos por hasi por ehèmpel pa por fortifiká e ròl di e talentonan di nos ku ta bai afó i kon nos por yuda nan kontribushon ekonómikamente den nos pais. Dus semper i tambe mi por konta ku ora ku mi a bai na luna di mart, aprel, mart, mart, aprel, pa gemeenteraadsverkiezingen, mi tabata tin un tour na Hulanda ku a support e kandidatonan karibense ku tabata riba lista i e impakto ku esaki a trese ku despues mi ta kere ku hopi hende a duna kobertura tambe na e kandidatonan di en total e 32 nan ku tabata tin ocho Kandidato karibense awe ta gemeenteraadslid. Ke men ta kosnan ku anto mi tin mayoria kontakto ku mayoria di nan. Ke men sigur di esei nos ta purba di fortifiká e ròl pa e esensia di ora ku bo ta presentá algu e hende no ta sintié vervreemd. Pasobra nan ta pensa ku abo no sa òf bo no ta komprondé e sistema. Pero e sistema ku nos ta bin haña aki ta un sistema ku nan a krea, pero ta abo tin ku saka lo mehor di dje. Tin ora ami ta mira nos ta hasi kosnan muchu mas mihó ku nan, pero nos no ta nos no nos no ta propagand'é, nos no ta nos no tin e forsa pa nos por sostené otro pa profilá riba, pasobra nan ta buska e ekspertisio semper, nan tin ekspertisio riba esaki. Nos no ta bisa esei pasobra nos ta ekspertisio riba tur tereno. Nos mes ta Spiderman, nos mes ta tur kos, ke riba tur kos i esei ta hasi si ku bo tin ku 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 laga nos bisa fortifiká esei. Un dje esaki di parti di frakshon di Partido Nashonal nos a trese den e asuntu di Glasgow. Pasobra Glasgow tabata ta un diskushon, e lei di Glasgow ta un diskushon ku ta wijziging ku tin, e tabata un diskushon hopi fuerte. Pasobra ku nos tabata mira ku e tabata prioridat na e momento ei òf nò, pero ta algu ku a wòrdu palabrá den nos akuerdo di gobernashon. Anto e ora ei pa nos e tabata un low hanging fruit. Anto ami tabata mira kiko nos por hasi sigur pa ku e elektorado di Nashonal pa e no sintié desapuntá ku den e forma pasobra si bo sa ken e hendenan, si bo sa ku Partido Nashonal por ehèmpel ta un partido sentro, sentralista, iskierdista, sentro iskierda, Bo tin ku komprondé ku tin hende lo no ta kontentu ku esei. Tin un par rips no por ta kontentu, pero otro no. Anto bo kier hasi un damage control riba sierto kosnan, kon bo ta ban purba hasi pa e e pasobra e prioridat kon nos ta importante si òf no. I bo ta purba skucha semper i ami ta un hende ku segun mi di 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 frakshon tabata ta hopi proaktivo den e praatgroepennan di Partido Nashonal. Despues mi a realisá ku e no ta dje dushi ei pa forma parti di nan pasobra hopi bia ta alleen maar kritiek i bo no ta tende e nunka bo ta hasi nada bon nunka bo ta hasi nada bon semper ta kritiek tur kos ta malu nada no ta ke men e ora ei ami ta tuma un distansia pa mi por focus riba loke ku si ta bon anto kiko bo por hasi pa yuda drecha e imagen ku aki 2025 bo ke pa Nacional keda existi y bo no ke mira Nacional bira un factor pais, na mi ku e ehempel asina. Dus esei ta e rol ku bo ta traha mas duro riba dje. Anto nos ta bin ku un amienda pa pone un, laga nos bisa un eikpunt na momento di despues di dos aña ku pasa e lei aki, laga nos bisa verifiká si e balor i e doel e doeltreffendheid di dje ta ta na ta na vigor ainda. Pero te ainda nos sa ku e proseso di e lei aki no a wòrdu publiká, ke men e ta kanando su kaminda, manera mi a komprondé e ta na Raad van Advies bèk, pasobra Raad van Ministers a mand'el, pero atrobe einan tambe tin un diskushon ku mi ta kere nos ta nos tin ku bai hiba paso ora bo ta papia di e organo di mas alto di bo estado ku el a tuma un sierto desishon kon ta e kaminda ku nos ta kanalisá i pa hasi esaki. Efektonan riba situashon tenso mundial entre Rusia i Ukrania tambe ta kosnan ku mi a konsiderá hopi riba dje. Otro tabata ta tambe situashonnan laboral. Mi a hasi un enkuesta na momento ku por ehèmpel Sandals a bini pa mira kiko tabata ta e situashon ku tabata pasa na momento ku hende ta solisitá pa trabou. Anto einan bo a mira, por ehèmpel, ku tabata tin un gebrek masha grandi di kompetensha di nos hendenan pa prepará pa yega haña un sandals ku ta un, atrobe, e ta un sandals royal, e no ta kualke sandals, e ta un sandals royal, ke men e ta un un kompania privá, pero ku ta bini pa bin duna un empuho basta grandi na nos komunidat, pero hopi hende tabata ta wòrdu desapuntá pasobra nan no tabata wòrdu yamá òf nan no tabata sinti nan. Anto di den e trabou parlamentario bo a sòru di vang op i wak kiko ta pasa i einan konhuntamente ku e minister ku ta nos e lider señora Ludmila Larmonie Cecilia a trèk op despues pa sigui ku e trayekto kon kanalisá ku e hendenan a pone mas momentu pa a bini ku laga nos bisa Kon ta bisa no ta interogashon, pero si manera solisitatie, solisitutnan, hende nan por a bin solisitá na World Trade Center etcetera. Un di e kosnan ku mi ta hopi orguyoso di frakshon di Partido Nashonal ta di introdusí un briefing tékniko den e proseso di e trayekto ku nos tabatin riba Koho, pasobra nan bo a mira kon el a fortifiká e ròl. Nos a haña hopi krítika riba dje, pero na momentu einan bo ta mira Kon nos a siña na momento ku mi tabata afó na Hulanda, despues señor José pa nan a bini, anto nos mi a bis'é ku nos tin ku ban serka sierto hendenan ku ta den Tweede Kamer pa nos hiba kòmbersashon. Anto einan nos a hiba kòmbersashonnan, anto ku for di esei e idea bini ku nos tambe mester sòru pa organisá un briefing tékniko. Anto asina nos a kuminsá bini Kòrsou, yega, disidí ku nos ta ban pone un briefing tékniko ku funshonarionan ku a negoshá riba e parti di Koho pa nan por splika. Anto ku esaki nos a nos a sòru di krea un novum den parlamento ku awor aki mesun proseso nos ta usando ku por ehèmpel e e e topinkomensnan kaminda ku e e hendenan e funshonarionan tòp a bini i i tambe duna nan parti i ainda nos no a kaba e e e parti e senario ei. Riba e reunion, por ehèmpel, di relashon den vèlt di enseñansa direktivonan di skol ta unu ku mi a haña sumamente importante, sigur despues ku direktivonan di skol tabata manda karta pa sekretarionan di estado, anto nos no ta ñe, etsetera. Anto asina huntu ku e komishon tambe nos a sòru di di hala esaki pa por purba kompilá. Anto nan bo ta mira e kompleksidat ku tin riba e pais aki kon dividí nos ta asta riba e e parti di enseñansa i awe bo no por Kulpa un nulmeting ku ta bisa bo kon swak i kon malu enseñansa ta pa 47% di nos poblashon, esun ku ta wòrdu mas afektá dor di esaki ta nos basisonderwijs. Ke men ta un ta un un situashon ku bo mester pone hopi mas atenshon ku ku ta sumamente tristu ku nos mester por por wak. I tambe m'a konta kaba di e plan di maneho di Komishon di Desaroyo Ekonómiko. Anto tambe mi hasi pregunta riba bienestar den konteksto kultural i kreativo di nos nashon, foral despues di Covid, kon nos tabata hasi esei pa por rebibá i no ta mira ku e efektonan t'ei, pero nos tin mas kos di hasi. Mi ta un persona ku ta kana tambe riba e trayekto hopi di manera un Green New Deal pa Kòrsou. Dus den e kuadro di legislashon tambe mi ta wòri hopi. Anto awor ki minister tambe, minister di Salubridat a tum'el den e kuadro di trayekto di aña di limpiesa pa papia bèk riba e lei di plèstik. So nos ta papia aki di single use plastic ban, ke men pa nos stòp di usa plèstik ku nos ta tira afó. Anto si no kon nos ta ban hasi esaki pa resiklá? Ami ta e persona ku a bin den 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 parlamento tres recycle bins, mi ta mustra un djis aki, pa nos por recicla di tantu boter Dasani ku nos ta haña tur dia ku kosnan, boter di juice ku pa bo bebe, pero bo ta mira tur hende ta benta nan gewoon den ku shusha anto esei ta bai. Anto awor aki pa pa e e trayekto ei ora mi a puntra prome pa e bai via di trayekto di pa parlamento mes tum'é e no tabata ta dje akseptá ei, pero si awor aki bo ta mira ku tur hende si ta bin benta nan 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 plastic bottles nan den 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 e e bins nan ku tin dilanti e porta di e ofisina. Dus esei ta un kos ku mi ta haña ku ta ku ta ku ta yuda. Anto tambe e e e parti di e trayekto di foral energia, transishon energétiko mi a hasi den e proseso ei foral den e parti di Den komunidat i barionan si nan ta si nos keda riba e trayekto aki pa asina nos por kuminsá mira kon nos ta bai sigui foral pa ku liquid liquefied natural gas pa nos por ta muchu mas efisiente i mañan nos no tin hopi carbon emissions mas nos ta kontribuí na polushon di mundu pasobra Kòrsou mientras tantu ku refineria tabata tei tabata ta den e top tres ku ta polushoná mundu si pa per capita di hende ta lógiko pasobra bo tin un isla di 150 mil hende Pero bo ta pa bo sa esei. I e proseso des tin TNO etcetera tur ku nos a kana den. Mi a menshoná nòmber di foral otronan ku mi a menshoná kaba pero ku mi tin hopi kontakto ku nan, por ehèmpel den Intertraffic, Tweede Kamer, Interexpo, na Colombia e parti di cannabis medicinal, e trayekto ku e ministerio, regulashon etcetera, Atlanta ku e parti ku mi a splika di parti di diplomasia. Deportivo Ocan ta unu ku mi tin hopi serka pasobra di e parti di diaspora, traha ku diaspora, mi ta haña fortifikante pa traha riba dje. Awor aki un di e kosnan ku a kousa hopi estrago ta e konsepto ku nos a bin kuné di den reses pa por diskutí, papia habrí hopi mas. Nos bisa sin filter. Si manera manera nos lider a bisa nos mi ta gusta bosan style di sin filter. Anto e e sin filter ku nos ta bini pa purba hasi i hasi parlamento tambe mas aksesibel. Pasobra tin hende ta pensa vooral mi ta papia awoki na nomber di mi lider di frakshon señor Osepa ku ami den e kuadro di nos frakshon hende ta pensa ku nos ta un tiki menos mas approachable. Ami ta un hende ku ta hopi direct si. Ami un hende bin pidi mi sèn. Ami no ta duna. Pasobra mi por yud'é. Mi mi a tin mester. Nan a bisa asina. No como manera mi por yud'é. Ke mi no ta bai kòrta mi kara daña na mishi, hasi primintimentu, bisa hende kos, keda sin kumpli. Ami no ke ko'i. Pasobra mi mi no por priminti un hende ku un kos ku mi no por handle. Pero ta den politika mi a mira ku ta sete kos. Pero ami no ta e tipo di politiko ei. Ke mi no por sirbi e komunidat asina. Dus mi ta sòru pa na momento ku un hende bin serka mi, mi ta puntra ku kiko mi por yud'é. Anto kiko mi por hasi pa por fasilitá e proseso aki? I i esei ta e e parti ku bo ta purba i tochi i tambe ta hopi krítiko i skrutiná e trabou ku bo tin ku hasi i asta krítiko riba bo mes. Pasobra esei ta yuda pa bo ta outoreflektivo etsetera. Anto un kos ku ami ta hasi. ta hopi, mi ta hopi transparente riba mi medionan sosial. Ke men un hende ku sigui, por ehèmpel, mi mi ke wak mi disertashonnan, subi riba YouTube, bo ta wak kasi tur. Bo ta wak semper bai e disertashonnan ku mi a bin hiba. Bo ta, mi ta komuniká via di WhatsApp ku un grupo, pasobra awor aki mi WhatsApp ta mene un un lokura ku mi mi por splika hende, pero awor mi tin mene awor aki 4305 app ku tin ora bo no ta bo no ta kaba di kontestá, pero bo ta Bo ta purba sentralisá bo komunikashon un kaminda. Anto esei ami ta hasi pa medio di un grupo. Mi tin tambe riba mi Instagram hopi bia mi ta kompartí un kosnan un tiki mas mas serka, kimen foral pa e doelgroep hóben ku ta sigui esei mi ta mi ta kompartí esei. Anto esei mi ta purba di hasi. Akinan boso ta mira por ehèmpel e parti di komo parti di pioneronan di e Parliamentary Observatory, esaki ta e parlamentarionan ku ta parti di esaki, anto akinan bo ta mira nos di Kòrsou den tur e otro paisnan kon nos ta para i diskutí riba nos maneho di kon nos ta atendé riba kambio di klima i tambe transishon energétiko. Ku mi ta kanalisá, anto esei nos ta hasi nos bèst tur dia riba dje. Anto mi ta hopi orguyoso awor ki kanando riba e proseso pa cop 27 ku ku tambe ta na kaminda. Esaki tabata un forma, por ehèmpel mi tabata informá hende riba mi agenda, por ehèmpel pa siman, despues e kos ta bira lokura pasobra ta bo mes ta bo mes. Mi mes ta Batman, mi mes ta Robin, mi mes ta Superman, e ta e ta bira lokura. Dus akinan bo ta mira kon kiko mi ta bai hasi den siman, dus mi den konteksto, den mundu di koalishon, mi tabata parti di un Youth SDG Summit, kontinuashon por ehèmpel di reunion públiko di Youth ku Flow, reunion públiko enkuanto pérdida di kupo di trabou dor di eliminashon di pago kèsh den servisio di impuesto. Di deliberashon ku ben fen ku ben BBD riba pèrdida di kupo di trabou den servisio di impuesto. Dus, asina mi ta duna atenshon na dianan spesífiko, manera World Tourism Day, kon nos ta traha tambe riba e lei di Algemene Rekenkamer Curaçao, Partijraad di PNP ta duna atenshon, FDDK, akinan World Teachers Day, World Animal Day, otro otro summitsnan ku mi ta forma parti dje, manera Nestle Caribbean Youth Summit, ta duna atenshon ki mi ta hasi den media, ki men esnan mas ègt spesífiko mi ta duna atenshon, reunionnan ku mi tabata sigui ke men eseinan. Akinanan bo ta mira despues mi a bai purba hasi un timeline un tiki mas pa papia di luna, highlight e kosnan mas importante ku mi ta hasi pa luna, desaroyonan importante, kon mi ta papia riba inisiativa di lei, ki mi ke hasi riba prohibishon di plastic desechabel, man prosesonan ku mi ta kanando i wak kiko ta importante. Mi ta tin un kandidato ku tambe bin kore stage stage pa su PhD ku kier a bini serka mi pasobra ta vòlg via di Hulanda e forma ku despues di ku mi a hasi e kosnan anto e ta bini el a bini pa papia eigenlijk riba e kuadro di e Caribische onderdeel van het Koninkrijk anto el a skohe Kòrsou pa e politieke staatsrecht anto Ta ta ainda den e proseso nos ta ganando ke men otro otro ora e ta gewoon manda su kos pa mi por lesa pa asina mi por duna opinion mesun kos tambe riba e kuadro di hendenan ku desabilidat pasobra ami tambe ta pertenesé den esei pasobra mi tin un desabilidat visual ke men banda links di mi wowo mi no ta mira p'esei no sa pero mi ta konta ke men kon pa antera ei mi tin awor ke encaminando cu un hoben cu a bini di for di Hulanda cerca mi pa nos por wou aki cu nos por crea un cuadro di un coordinador nacional pa cu esaki pa asina bo por yuda pasobra tin hopi hende dor di berguensa dor di e tipo di nos bisa tabu cu tin den nos comunidad cu ainda no a traspasa foral riba e cuadro di igualidad e inclusion. Anto si, dus akinan bo ta mira mi na Parlamento Europeo huntu ku Samira Rafaela di konsehero awor ki nos ta kolega. Einan bo ta mira mi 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 recycle binsnan. Janella Dosset ta un di e personanan ku a kore kampaña den gemeenteraadsverkiezingen. Te men einan nos ta na Jamaica, akinan nos tabata na e e skol vokashonal ku Crio a lanta pa yuda na Atlanta. Esaki ta algu ku mi a hasi dos aña largu kaba awor aki. Mi ta aña pasá mi a selebrá por ehèmpel un aña ku un aña dos aña den Partido Nashonal di Pueblo pero ku hendenan ku a kompartí hopi ku mi ku ta tene mi skèrpi ku ta fortifiká. e ròl ku mi tin ku no mester ta un, ta bisa e palabra un kiesèser, pasobra mi no gusta hende ku ta asina den mi bida. Mi mama, mi tata nan sa ku hendenan ku a fortifiká mi hopi di ta hopi skèrpi ku mi, ke men ora mi sali fen mi por di kas, mi sa kaba ku mi tin un kuero di olefante pa mi por deal ku e mundu afó. Anto ami ta un hende mesun kos, asina mi mester di hendenan den bida pa nos por hasi e pais aki muchu mas mihó i elev'é na e nivel ku nos ta deseá di mira. Aki nan ku prensa, aki nan nos ta den apertura di otro kosnan ke bèn asina bo ta purba. Aki nan mi ta papia un tiki di frakshon di Partido Nacional di Pueblo. Pa ami sigur kada un di nos tin un forsa diferente, entonces ta hasi e refleho di komunidat. Mi por bisa bo ku por ehèmpel un señor Gerard ta e hòmber ku lèterlik di bèrdat di pueblo. Ke men e hòmber ei ta drenta tur kaminda den pueblo ku ke men un hende bèl mi ku haña un app di mi mes ku mucha Mi por papia ku meneer Gerard pasobra e tin asuntu di tereno ku mi por a asina. Dus eri bo ta bo ta bo ta bo ta bo ta mira ku ègt Elvin vooral pa ku e dolor di pueblo e ta e tei tur momento i e ta hasi esei. Señora Corinthian Genaro ta vicepresidente di parlamento al mismo tempo pero ta un persona ku ami por bisa ku ta hopi bon konektá. Ke men ta un hende ku tin hopi konekshon ku ta hasi esei tambe. Ke men si bo mira tur ora Corinthian na telefòn e ta gewoon einanan. Ke men konektá, konektá, konektá. Señor Sheldon Osepa ku ta nos lider di frakshon pa ami ta e persona di mas kapasitá ku mi ta mira den parlamento di Kòrsou. Ta e hende ku bo por siña hopi di dje. Ku ta ku ta ku ta un mi ta un ta un orguyo pa mi bisa ku mi ta un kolega di dje. Pasobra bo ta bo ta asina den e sentido e no ta e hende di mas sosial. E no ta e hende di mas mi mi kuné ta preta masha hopi mes. Nos ta clash pisá pasobra ami ta Rico. Ami por papia como consehero, ma perde masha hopi mes. Paso cualke consultant sinta aki den por bisa. Pero ami cu ta trahando por ehempel Parlamento Europeo ta cobra den euro. Anto e completo ta completamente diferente awor cu bo ta cobra shete mil euro tur luna. Mi no ke papia di señor Josepa cuanto cos el a sacrifica. Sacrifica su bufete etc. Paso tin hende di berdad ta kere den e pais aki, cu ke trapa e pais aki, cu ta duna di nan mes sin mester di verwacht algo bek, pero bo ta hacié cu amor. Nos colaboradornan, manera mi bisa señora Lisette Jansen y Richelo de Windt, e banda mi por bisa señora Lisette ta haci su best Pa ami personal mi no ta mira hopi den frakshon kon mi por wòrdu sa ke men mira e ekselensia ku mi ta verwagt di kolaborashon pa nos por ta muchu mas mihó i riba e nivel ku nos ta deseá, pero kada ken ta fit na kada manera. Señor Richelo de Wind por ehèmpel ta e wetgevingsjurist, ami te ainda tur te ainda tur lei ku ami ta tende ta mi mes ta kanta kuné. I hopi bia e kosnan ku bo ta purba pa por Trek na dje e ta un tiki difícil. Ke men pa hende komprondé ku e tarea ta hopi mas, e palabra ta krou, ku nos ta mira. Pasobra hopi bia bo ta te pa komplasé, pero ora ku bo tin ku komprondé e trabou, tin, bo ta yega na e parti di sa kiko bo a bin hasi. Sa kiko bo a bin hasi. Komprondé ku Mi no ta den politica pa yuda mi mes. Bo ba tin pa sacrifica cuater añanan aki. Anto despues bo ta sigui. Si pueblo kier bo. Si bo trabou ta bon. Anto tin ora mi ta mi tin cu bisa tambe señora Stella ta tur dia casi ta yuda fraccion. Precies mi sa kiko ta hasi pero e ta tur dia ta yuda fraccion den den parlamento haciendo su trabou. Anto ami por ehempel a crea un un pa por a yuda den e tempo ey sigur delinea cosnan un logo pa fraccion por tin un unidad y nan mira e cuatro estrellanan con nos ta ban haci y traha riba un un forma di con nos ta ban Profesionalisá muchu mas mihó, esei ta mi tarea, e arena tambe, mas mihó Partido Nacional, pero nos frakshon den su trabou i su ròl ke ta hasi. Pa ami, vooral den un di e challengenan i retonan ku mi a ripará ku ta peligrá nos demokrasia ta ku bo mester di ègt hendenan kapasitá rondó di bo den e sistema. Kimen nos tin hopi trabou pa hasi na capacity building, pasobra kapasidat no ta mara na edat. Esei mi ke pa hende komprondé. Pasobra tin hende ta kere kapasidat ta mara na edat, na kuantu aña di eksperensia bo tin ku kiko. Hopi hende ku yen eksperensia no ta komprondé nada ku nan ta hasiendo ainda. Ke men letterlijk en figuurlijk. Pero kapasidat ta mara gewoon na e kompetensia humano ku bo tin. Anto hopi bia esei ta e kos mas importante. Si no, si nos keda hasi esaki, nos ta swak nos sistema, anto bo ta pone e demokrasia den peliger, manera nos tin awor aki. Anto ami ta kere gewoon pa madurá, bo mester di hendenan dispuesto ku ta bisa otro e bèrdat den nan kara. So ami no ta kere den wega di hinka kuchu trae trae lomba e hende, pasobra mi no a lanta asina, den mi kas mi no ta asina. Anto mi ta kere ku bo mester ta mas genuino den esei, ke nan kon bo kurason mester ta na bon lugá, e ku lo yuda e e desaroyo di nos pais. Dus den un polítika genuino, esei ami ta kere ku e forma di mi di mi ta, pa mi keda mas serka di mi mes i no kambia Den loke mi ta hasi, pa bo por aktua ku outoridat moral, anto e dianan ki ta gewoon riba outoridat moral mi ta mi ta mi ta link, so outoridat moral ta na momento ku loke ku bo papia bo ta hasi. Anto e kos den e pais aki yen hende ku ta sinti nan tin outoridat moral ta kana bisa yen kos i den Partido Nacional tambe mi tene ta kana husga papia yen kos pero Esei ami ta bisa pasobra mi sa. Pero bo ta bo ta siña di e efekto ei di kon bo ta ban purba na fortifiká e nashon aki i yega na un un mihó forma di sana. Pa bo sa bo mester ta eerlijk ku otro. Anto no primintí sin kumpli, anto grita djis pa satisfasé un grupito sin edifiká e grupo. Kiba ami esei mi ta kere sigur tabata un dje retonan. Kiko ta next? Bon, dal bai. Si. Si. No, m'a bisa ku interaktuá ke men mi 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 no m'a verwagt ku hende ku lo no hasi pregunta. Si. Unda nos ta ku Wendel? Mi ta kere den mi presentashon m'a splika si presis na unda nos ta kanando ku Wendel. Ke men unda ami ta komo kiko? Komo parlamentario kiko mi ta hasiendo? Yes. Unda nos ta? Waar gaan wij naartoe? Den kuantu tempu nos lo yega einan? Bon. Tin sinkronisashon ku e e minister ku tin eigenlijk e beleid di VD? Kende e prei pa mi ta harde feiten, di sega maneho pa mi. Pasobra mi por tin organisashon, Pero sinta, papia, sorry mi no. Nice, pero waar gaan wij naartoe? Amen. Mi, mi ta de acuerdo cu bo, pero riba nos cuadro, por ehempel, cu e trabou cu ami tin y e espacio cu mi a ricibi, esey ami por splica cu mi a haci. Dus den e cuadro di energia energetico, mi ta conta bo, di e parti di LNG, kico mi a traha riba dje? Den e parti di kon nos ta ban yuda, mi ta bay yega net den e parti ei, riba un kaderwet di klimaat ku mi ta hopi bezig kuné pa por fortifiká e ròlnan, pasobra bo mester krea un un lei madre, pero e maneho no ta ami si. E no no, pa bo komprondé bon, e maneho ta kai den man di executive branch. Nos ta papiando di ministernan, ehekutornan. Ami ta e kuadro di ta bos, di ta parlamento, di ta legislador. Dus esei ta mi, esei ta lokual ku mi tin awor aki. Anto ami lokual ku mi por hasi ta fasilitá, krea un lei. Dus den e kuadro ei, segun mi mi presentashon ei banda, riba lokual ku ami a hasi, mi por splika den maneho si mi a purba den kuadro di esei sòru pa por branch. Laga nos bisa interesnan huntu pa nos por ban mira ku si binti 30 no ta no ta pasobra nos ta den nos ta den akuerdonan di SDG, Sustainable Development Goals. 2030 nos sa ku pa Kòrsou bo mi sa ku tin nan bo ke yega. Nos no ta nos no ta yeg'é pero kon realista nos ta ku lokalnan ku nos tin pa midi pa yeg'é. Anto esei ta mi trabou pasobra ami ta purba midi di tur lokual ku nos nos ta hasi. Unda bo ta i kiko bo ta yega na dje? Dus, pa ku ami, por ehèmpel, mi ta mi por sigui riba dje, e e lokual ku mi ke hasi next, ku mi ta trahando riba dje kaba, pero ku mas spesifik, por ehèmpel, bin ku un burgerinitiatiefwet. Burgerinitiatiefwet ta kaminda ku. Un siudadano ku ta pensa ku e tin un inisiativa ku e ke papia por ehèmpel di un konsepto di lei òf algu ku e ke hiba un sierto diskushonnan den parlamento, e mester por si e por kolektá firmanan pa nos por, pasobra nos a yega di eksperenshá esei, pero kiko ta pasa? E siudadano no ta haña e espasio si por ehèmpel no tin un parlamentario ku ta interesá riba e tópiko. Anto eigentlik e siudadano ku a vota pa bo, ku a ta mester tin e espasio ei liber. Dus mi ta den e trayekto ei pa wak un burgerinitiatiefwet i tambe Mi ta manera den kombersashonnan awor aki ku e hóbennan ku mi ta invitá tur luna, nos ta papia riba un stagevergoedingswet ku ta bai balansá pa nos por yuda, por ehèmpel, ku tur hende ta wòrdu igual tratá den e proseso ei ku bo ta bai yuda elevá e kalidat ku bo ke risibí. Pasobra e ora ei bo no ta bai wòrdu midí ku, ah no, e mucha bin ku restaurant mi ta dun'é nada, anto e ta bisa. Pero tin e proseso di e tempu nan a kambia. Tin pregunta? Sí. E pregunta no, eigenlijk mi ta keda pa riba mi koleganan. Wak, e kos mi sa asina aki, mi ta haña di okupashon, anto mi. Donde ta eigenlijk tabata bos di pueblo. Anto locual cu bo ta haci ta, bo ta kere por bis'é, e ta sinti cu e no ta e job pero ami si ta wòrdu cu pari bo. Anto eigenlijk locual cu pueblo no por puntra, e parlamentario tin cu puntra. Parlamentario no por buta cos sosodé, pero e por puntra si y haci Manera bo di burger initiatief tur e konai pasobra eigenlijk keurig bo ta put e hende na altura tin posibilidat pa hasi bepaalde kos. Den e bo presentashon mi ta mira mi ta hopi mas grandi ku bo pero mi ta mira mi mes bringando for di mucha yegando na kone nan konosé mi den por ta tambe ku mi ta hopi vervelend mi ta hopi vervelend den tur lokual si ku mi ke ta hopi énfasis ta Manera komishon ku bo ta den ku ta deporte, kultura i enseñansa. Enseñansa ku deporte ta base, basis. Si nos no hasi esei, nos ta den un problema grandi. Awor aki mi ma kita for UTS, mi kuminsá for di mes den energia, den energia green. Mi tin hopi informashon riba esei, pero Via di hende mi haña un chèns pa mi duna muchanan di sèt nan ta, ke men di word gezet, sèt nan ta su. Awor riba papia di desabilidat nan, nos a papia di hendenan spesial, tambe ku tin desabilidat. Den den nos den nos den nos sistema nos ta pusha e hendenan afó. Nos ta lubidá ku despues nan ta bin bèk den nos ekonomia. Hopi bia hopi bia nos ta lubidá ku nan tabata tin. Sa kiko ami ta haña hopi èrg? Mi ta dunando awor aki deporte, orientashon. Sa kiko ta? Ta dunando orientashon i tambe ICT. E kos di mas erg ku mi ta haña ta ku tin mucha, e muchanan aki ta di diesshete aña bai riba, no sa alfabèt, no por skibi nan nòmber, nan no sa mes ke men nan no ta kòrda, nos no ta trigger nan. Ora mi kuminsá nan bisa mi, eh, bo ta papia loco. Despues mi kuminsá mi mucha nan mira honesto aki, pasobra bo tin ku interaktuá ku nan pa nan yega un kos. Anto, eigenlijk mi no ke papia di mi mes, mi ke pa ku ta hopi preshon riba enseñansa, anto deporte ta yuda enseñansa. Anto, esei ami ku e manera ki a kaba di papia awor, ku aksesibilidat e ta yam'el Infrastruktura, pero p'esei ta henter ku e kosnan mester ta asesibel. Ke men di infrastruktura mester ta traha pa tur hende por yega na e kosnan. Ami no ta kere den talento. Ami ta kere den abilities. Tur hende ta nase ku abilities, anto e abilitiesnan bo ta kweek nan. Ke men di nada mas. Anto tin hende ta un tiki mas poko poko ku e otro, pero tur por yega na e kaminda. Oké, that's it. Anto mi ta duna bo un pleite pasobra pashon ta yega na tur kos. Nos ta haciendo nos best, meneer. Dank, danki pa e, e, e parti ei. Pasobra esei ta berdad, e gap ku tin, mi ta, señora Ginesa, despues Sosa, si. Wak rato, wak rato. I'm sorry, berdad. Tin un gegeven si. Kabé, kabé, kabé? No, mi no sa, so. Tin meia hora so. Anto, mi kier wak, so si hopi pregunta, pero si por sigui ta duna so. No, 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 laatste slide ta, laatste slide. No, esaki ta djis e kosnan ku ta, esaki ta djis e kosnan ku mi tin next, anto ku mi ta haña importante, manera Special Economic Zone mester bini ku un kaderwet di hobennan, di hubentut, esun jeugdwet. Mi por pidi un staan ora pa wak un rato ora e ta kaber di ora mi a skibi nomber di tur esnan ku a hasi pregunta dor di mas struktura. Yes, no. Ok, kaba bo. No, des manera mi a splika mi no ta bai hopi den detayes di lokual nan ku mi ta mira importante pa e e añanan ku ta sigui aki, pero ta esaki ta e e forsa ku mi ke duna sigur den e kuadro di loke ku nos ta trahando riba dje, pasobra mi ta mi ta kon Biba riba esaki, anto manera e meneer a caba di splica hoy riba e cual di inclusion tambe. Den esaki mi ta kere den foral pa ku nos hendenan pa nos por yuda edifiká e nashon aki mester kuminsá hasi nan financial literate. Ke men ku nan kuminsá siña nan for di chikitu tambe, entre nan kodifikashon pero tambe finansa. Pasobra si no esei ta bai yuda nos pa por por handle mañan ku ora ku ami no t'ei, e hendenan por handle ku presupuesto den nan mes kas, den nan bida, etcetera i pa nos por sigui manehá. Pasobra atrobe e tarea por ehèmpel di un parlamentario si e no por handle ni ku e lei di presupuesto, e trabou di dje komo parlamentario no por ta bon ni fruktífero. Danki, anto ku esaki mi ta habi flor Bon, pa. Laga mi, laga mi dje skibi nòmber si. E nòmber, Chinesa. Bo dame fam ku no fásil. Hato. Ulos. Bisa bo fama, Ricardo. Kon? Ricardo. Ito sigui. Nomber, fama. Sosa. Ke? Sosa. Sentje. Sosa. Ja, fam. Fam, fam, patras. Ah, bon. Dus mi ta ripití, Hato, Ullers, Ricardo, Sanchez, Sosa, mi ta hasié express, pasobra mi tin ku wak tempu, nos kuminsá laat, dus mi ta bai dura un tiki mas tantu tempu, yega te binti pa seis dies dos. Kuminsá pa mi. Larmonie. Nos ta palabrá dus ku liever si bo ke bisa algu riba e komentario di otro hende, Bisa ku ta komentá bo ta komentá riba otro hende. Si nos ta kuminsá ku ronda nobo, ok? Hato. Señora Hato. Guarda, señora tambe ta. Peter Squeers. Ya? Ok. Hato, señora Hato. Mi ta mira riba e what's next ku Wendy di Polina tin stage vergoedingswet. Pero kita parla over di e nul uur contract tambe ku yen trahadó tin problema awor aki kuné uitzendbureau ku ke tu bai tambe e trahadónan kada bes tin hopi problema ku nan ta keda años den un kompania pero nunka nan ta bira vast. Dus esei tambe ta do mi ta mi rekomendashon pa wak e parti ei tambe. Wende papia over di e lei pa e topinkomensnan ku ta bai pasa. Mi tin mi mi ke bisa algu over di esei. E no no ta korekto loke ku ta pasando, mi ta kompletamente di akuerdo. Pero si loke ami ta pensa ku si bo ke kompará e topinkomensnan ei ku un minister, president ku un minister òf ministernan gewoon, bo tin ku kuminsá krea un profil skèts pa bo ministernan tambe. Pasobra bo no por haña un dòkter handes ku ta siña, ku ta duna tur loke ke tin ku duna i pa bay traha i e kompania, e kompania ta eksigí bo functiebeschrijving, bo kiko bo tin pa bo ehekutá e trabou ei, anto pa un minister òf un minister president bo no tin profielschets. Pasobra tur hende por bira minister president. Di ku e kos no ta korekto, e no ta korekto. Esei mi ta totalmente eens ku e. Pero si nos mester kuminsá wak di otro forma tambe. Nos tin ku kuminsá regla kos tur kaminda pa e yega na un nivel igual. Esei ami ta mi pensamentu. Ok? Mi ta kere nos ta sinta wak solamente riba e parti paso nan ke bin defende nan mes, pero ora tuma desishon kontra dje ambtenarnan, esei si no duna e ambtenarnan chèns pa bisita den parlamento pa mustra kuantu problema nan tin finansieramente òf ku ku tin ku duna nan un overgangsregeling. Dus mi ta haña ora ku bo ta. Si bo fue benchmark normal Operacionele kostennan ta entre 30 pa 50%. E personeel di SVB riba tur e gastunan, e defisitnan ku SVB tin, ta 5%. Dus ni maske ku bo kita tur e personeel, bo no a salba tòg pa bo bai gastunan. Anto nos no ta haña yudansa tampoko di niun parlamentario. Dus, no, nos, niun hende no a sali pa yuda nos den esei, pero nos mes tin ku bai korte i nos ta bai dal e stapje bes. Ok? Ta tin, ta tin dos punto, diferente pregunta. Sí. Good. Mi ora probeer probeer mi pregunta, kua pregunta bo ta tin spesifiko? Mi tin e riba nul kontrakt, bo pidi pa pone Sí, no, atenshon. ta pone, pidi pa pone atenshon riba dje, mi ta kere ta un kos ku mi mester tuma nota di dje. Anto sigur si nos por haña mas hende ku ta eksperenshá e situashon, kiko nos mester por pasa? Pasobra hopi bia ami ta hende, por ehèmpel, seka ami, mi no a eksperenshá kasonan spesífiko asina. Por ta otro parlamentario si, ku mi por. Ami ta eksperenshá tur dia. Kaminda señor Reclaas, presis. Anto bo ta haña e hendenan ta aserká bo ku e problema aki. Anto hopi bia nan tin miedu, bo ta imaginá hopi bia nan tin miedu di ekspresá òf situashon ku nan tin asina i mi atrobe me nos tur sa ku tin hendenan ku mester tin por ta tin hende den mes ku ta den e mesun situashonnan ei pero ku no ta bisa esei pero si mi tin mi ta mi ta tuma nota di dje esei ta kos mas no p'e pasobra ta ta kosnan ku Depende atrobe ki tipo di contract e hendenan aki mes tambe ta cuminsa cune. Dus e tin un parti di formacion laboral cu nos tin cu tene cuenta cune. Esey atrobe den parti di maneho, mi ta kere kisas Minister di Labor tambe lo por bisa kico ta wordo haci den e cuadro ey. Den e parti di Top inkomens. Top inkomens. Ah, sí, no, comparacion cu top inkomens cu Minister President. Tin un diferencia cu nos tin cu tene hopi na cuenta cune. Mi no por kuesi un sistema demokratiko rehen pa pa un sistema nan nos bisa sistema intelektual. Mi ke mi sistema elektual intelektual pero ta un ta un otro proseso. Paso mi ora di mañana mi ta bisa ku por ehèmpel un señora Maria Liberia Peters no tabata un bon premier pasobra ta un juffrouw di skol. Anto no ta, e ta bai. No, pero mi ta splikando lokual ku, mi ta splikando lokual ku e señora ta bisa. E no ta bai pa estudio, e ta bai pa e kompetensha. Kuantu hende no studia ta manehando e kompanianan ei hibando nan den defisit sin trese dividendo pa nos pais. Ke men di, anto mi, mi, ke men, mi no ta kue, por ehempel, SVB, pasobra mi sa ku no por trese dividendo. Esei ta den un kuadro sektor sosial e ta lógiko. Ke men mi por mira SVB bai kuminsá traha plaka ku doló ku situashon di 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 salú di hende. Pero e e e kuadro ku e pueblo ta skohe si ken e ke mira den su kuadro demokratiko òf den su den su situashon polítiko e mester keda puru. E mester keda ku e tin ku ta refleho dje pueblo. Bos di pueblo ta bos di Dios. Ke men si e pone. Sorry pa e palabra. E pone un buriku na kabes, ta un buriku e ke mira. No koki bai hasi ko kuné, pasobra mi no ta kon un voorbeeld pa duna, pasobra e promé palabra. Ke men e ta un, e ta un, e ta un refleho ku ami ta mira ku mester, nos mester por komprondé ku Ai no, mi ta rabia. Sí, no, pero ta, no ta pasobra e no, e no, nan por kohe tur kos saka for e konteksto hoendia, anto esei, sí, no, no, pero ta bèrdat, ta esei ta realidat. Pero mi ke pa splika sí ku ta dos diferente Mane ami ta mir'é otro ora nos ta papia riba e kuadro ei. Pasobra kisas mai tur e trabou ku mi ta hasi aki, e pueblo no ta hañ'é importante pa nan. Mi tarea ta pa hasi mi bèst. Kiko mi por hasi den e propósito aki pa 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 duna e espasio aki pa nos por hiba un kòmbersashon, pa nos por debatí. Dia ku mi ta den e e proseso diferente, e ora ei mi por mester midi ku mi tin ku sòru pa mi tin hende kompetente pa por funshoná ku mi. Paso si mi no tin mi por funciona bon. Anto e cos ei atrobe mi ta bai nul meeting. Ke men mi mester ni guarda nul meeting pero danki Dios tin e data ei awoki ku bo sa kiko ta e problema kardinal dje pais aki. 47% dje pais aki ta hendenan ku no ta kabi un bon estudio, no por yega, no por pensa, no por mira kiko ta bon, kiko ta malu. Anto asta esnan ku mester sa mihó no ta hasi mihó. Anto e e kos ta keda biba. Ami ta kere sigui ku tur kos tin su motibu i dikon. Ke men nada nada no ta pasa por nada, anto si bo por Kòrsou bo por ku rònt mundu. Sí. Riba esun di top kos mi ta kere bo punto ta tabata hopi breed pero e ta dal e clavo riba cabes. Sí, Sorry. bueno. Dale e martillo riba e clavo. No ta bisa, no ta pais, no ta justifica, no ta justifica. No, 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 wak, wak, wak. Como ta crece cos dilanti pa nos crea un balansa, esey nos mester crea. Sigur. No, no, awor ki nos ta den un setting kaminda nos ta hasi pregunta. Sí, deliberá, interactuá. Pero Nos ke, mi ke balansa e tempu tambe, no? Sí. Pero mi ta ke, mi ta spera No, ku no, bai. es ok. Ok. Oelers. Oelers. Sí. Oelers, dispensa, dispensa. Bom dia. Tres pregunta. Nos ta mantené na tres awor. Dor ku bo ta miembro di un komishon basta importante, òf no, miembro, presidente di komishon ekonómiko. Pero promé ku esei, e estadístikanan ku a testa grandi hopi bon, pero yama ku e esun ku Staten mes ta produsí ku kantidat di kartanan ku bo a entregá ta un so. Anto bo ta bisa esaki ku bo a entregá mas ku un, anto nan ta due otro kategoria ku bo por raportá. Den komo miembro di komishon doméstiko, bo ta handle esei tambe. Bon, e e parti di kon Staten a kuminsá traha su relato no ta kai den mi man, ta kai den man di presidente. Presidente a disidí despues ku a wòrdu pidí pa nan por bai kolektá informashon pa bo por krea e rapòrtnan pasobra señora Pauletta a pidi pa sigui ku lokual ku meneer Millerson tabata hasi. E no tine kompletu. E no tine di di for di komienso di mei te ku yuli binti 22. E tine segun mi dos kuartal. Eerste kwartaal. Awel por ta eerste kwartaal. Den eerste kwartaal ta un karta mi manda. Pasobra den eerste kwartaal mi ta bezig ta eksplorando tur e otro tur e otro komishonnan ku mi ta den. Den eerste kwartaal bo tin ku mira kiko ta e kosnan mi ami a primintí tambe ku mi ta duna gobièrnu un aña pa nos por kuminsá, pasobra bo ta drenta den un etapa di krísis. Si mi kuminsá manda karta, mi kuminsá hasi preguntanan, mi no a duna gobièrnu e chèns pa nan por hasi nan trabou. Anto pa ami esei ta hopi esensial pa e por, pa e trabou parlamentario pa mi por haña informashon, pa mi por fit, pa mi por, pa mi por orientá i i krese den dje. Awor, mi dos pregunta. Dos pregunta ta over di nos situashon ekonómiko. Mi sa si bo ta na altura di tres rapòrt basta importante ku a sali último aki. Unu ta Economic Bulletin di Banko Sentral di yüni. Tambe Doorlichting Investeringsclimaat en Ondernemerschap op Curaçao, Euroconsult. Anto di tres, Nulmeting Red Tape and Cost of Doing Business in Curaçao. Anto idea ta bin hopi kosnan fundamental di nos kuadro ekonómiko òf di lanta un kompania pa nos mes propio di tera, mi pone así ku énfasis. No? Anto remarkabel ta ku binti aña pasá IDB, FIAS anto ku ODCA tambe a hasi ekspreshonnan ku ta resultá ku despues di binti aña, dos dékada ta mes kos ta sosodiendo. Awor si bo a tuma notanan di e rapòrt tin un par di kos basta pisá, mi ta lesa su último, so mi a tende bosan ta papia último di protehá e ámtenar, pero ke den ta papia kinan por ehèmpel mas posisi ku e ámtenar tin pa falta di transparensia durante nan petishon di vergunning i profitá toki abou ta hiba na korupshon. Mi a mira un karta tambe ku señor Josefa manda pa stòp ku korupshon den gobièrnu, korupshon polítiko, kos di karta ta bisa. Awor den e konteksto ku bo tin e ròl di presidente ei, si bo a tuma nota di e rapòrtnan aki ku ta hopi fundamental pa nos klima di invershon, unda bo ta ku e bèrdatnan aki? Bon, ta diferente ángulo meneer Koolers ta koe. Na promé lugá, e rapòrt di Keurconsult ni esun último nos no a risibí. Mi no mi no tine den mi poder, ami no a les'é. Esun di cbca souiso, pasobra nos ta hañ'el, e ta bini serka nos na parlamento. Esun di cbca ta bai pa Komishon Finansas. Pero si den nos kuadro di e trabou ku nos tin ku hasi, mi ta kere ku lo ta hopi importante si por kompartí e e rapòrtnan ei. Pasobra tur loke ku nos ta hasi den e kuadro aki awor ki ta mira e prioridatnan. Red tape ta un prioridat di diferente gobernashon i no solamente serka nos awor aki laga nos bisa e prioridatnan. Anto mi ta kere mi ta bay kohe e pasobra nos a basa nos nos a basa nos maneho di Komishon di Ekonómiko riba lokual ku tin pará den nos akuerdo di gobernashon. Anto nos algemene doelstellingnan ta e tres puntonan primordial ku nan a bisa ku nan ke atendé kuné. Anto esei ta e focus ku nos ta pone, de ontwikkeling van onze toeristische sector, het oppakken en initiëren van industriële activiteiten, anto het aantrekken van internationale investeerders voor de bureaucratie en door de bureaucratie aan te pakken ku ta rèt. Pero ba mira pa ken si? Ok. Ba mira ke men esakinan ta pará netamente komo speurpunten di nos akuerdo di gobernashon. Ke men ami ta riba esei mi ta mi liña. Mi ta ña importante paso awor aki bo ta pone énfasis ku tin kosnan ku ta muchu mas primor pa ami primordial pero atrobe no ta loke ku ami pensa so mi ta den un kolektivo si. Dus sigur lo ta bon pa nos por hasi trabou riba e e puntonan ei, pero sí mi tin ku tene kuenta sí ku e liña primordial ku ta wòrdu palabrá den nos akuerdo di gobernashon. Sa si mi a duna kontesta, meneer. De akuerdo, pero e mester ta mes igual pa e Kòrsou tambe. Ta totalmente de akuerdo. Pero esei ta e ora e atenshon ku nos por pone komo parlamentario den e liña ku nan ke hasi pa e e e e e e laga nos bisa e atendimento ku e burokrasia aki. E ultimo pregunta pa bo aki, den konteksto ku bo burgers burgerinitiatiefwet i den konteksto ku. Bo contesta e pregunta, Kon bo ta mira ku ni ombudsman ta respetá anto inisiativa? Paso ku e inisiativa di di siudadania e no ta bai via di ombudsman, por ehèmpel. E ta bai ku bo mester kana un proseso pa asina ei bo tópiko por yega parlamento. Dus e ta e e burgerinitiatief tin tin ku wòrdu geënkadeerd, anto esei ta e e proseso ku mi ta kanando awor ku algun hurista Pa mi por, pa ami e ta hopi esencial pa mi por tin un democracia mucho mas inclusivo, mas mas civico, ke men civismo di nos comunidad ta e esencia cu hende sin, mi ta coge ehempel, mi tabata ta den e lucha di Fafet, tabata tin colectament di firma, colectament di firma cu kico pa Fafet no no dal cera, a logra pa Fafet a keda un aña cu tur e tur e cosnan cu a sucede. Pero nunka ku ta te ku ora ku nos a yega na beurt e aña aki ku nos a atendé ku e lei ku a laga nos bisa. klousurá e etapa di FEFEK. So mi tin ora mi ta bisa pasá nan ta pasa por nada pero ta un mundu rondó. E ora bo ta bin realisá ku si tabata tin un burgerinitiatiefwet e kosnan aki lo no a yega te te kaminda ku nos te kaminda ku nos tabata ta. Pasobra lo bo a hasi sierto tipo di protekshon riba inisiativanan ku ku siudadanonan ta haña importante den e momento ei pa kadre en pa pa e bos di pueblo. Pasobra bo bos di pueblo lo keda bo representante pero bo ta bo ta yuda si ke men bo haña 10,000 por ta hopi sosten a wòrdu kolektá pa e e lucha di FEFEK. Anto el a bai muri. Tin kasonan kaminda kuminsá ku organisashonnan ambiental ta kolektá por ehèmpel pa Doggy Beach. Nunka e no ta yega na diskushon nashonal sabiendo ku tin asina hopi hende tin interes riba e tipo di topikonan ei. Anto esei un burgerinitiatiefwet ta yuda via di kanalisá di e proseso via di e kanal di bos di pueblo, representante di pueblo. No e otro kanalnan di organo di estado ku tambe lo keda eksistí pa tur hende por hasi esei. Ja. Danki, Wendel. Seintje. Bon, um, Wendel, um, tem uma presentação tabata bon, pero pa mi, pa mi e ta demasiado largo. Né? Mi ta dice pa next time, korte un tiki. Pero mi kier bai eigenlijk riba bo persona. Ma, ma repará den bo historia eigenlijk na 2017, por ehempel, bo a participá na e, e E reunionnan di UNOPS eseinan i bo ta den komishon, bo ta den e proposishon nechi, por ehempel bini ku transporte públiko, Transit Oriented Development, bo por mira por ehempel bo kolega Shelby a tuma e asuntu di transporte públiko over. Anto mi ta kos hopi importante en bèrdat, wak si ami ta kere e number un prioridat ku nos tin na Kòrsou awor aki ta pa sòru ku nos tin transporte públiko, transporte públiko mes mes no. E kos ku ta tende e kaminda ku bus por den tráfiko ei, men un bus riba su mes pista, men si bo no tin apoyo bo no tin transporte públiko. Anto ami ta haña por ehèmpel ku e eksperensia di señor Larmonie tin eigenlijk den pasado, señor Larmonie si bo no sa e tabata na Medellin, Bogotá, Miami tur eseinan ta papia over di bibienda. Awor aki nos tin par di bario ku ta kema kayendo den otro. Mi ami ta kere ku e eksperensia ku señor Larmonie tin kombiná ku bo pasado eigenlijk, anto ku loke e interes ku Shelley tin tambe, mi ta kere ku boso mester por kombiná pa den tres luna bini ku un proposishon kla riba mesa pa transporte públiko i ku bibiendanan nobo. Si bo tin mester yudansa, ami mes ta pone mes dispuesto na yuda bo, pero mi ta kere mi ta sali di bosnan si. Anto sòru pa ora bo bin un proposishon ku no laga bo partido ku ta den koalishon huntu ku bo, hasi ku e miskiña kita e bo òf para para den kaminda. Pasobra esei ta pasa den politika. Nos tin 30 aña papia den transporte públiko, pero te ku awe no tin niun tal promesa, no tin ku un hende bin kuné, nan ta kòrta. Aki kuater aña bo hasi bien kos, pero bo no a kaba nunka. Mi esei ami ke duna bo. Mi ta intento kòrda bon. Mi t'ei pa yuda boso den asuntu di bibienda i transporte públiko. Anto mi bisa señora Larry tambe ku e por konta ku mi sosten di e poko ku mi sa den e área ei. Mi esei mi ke ta. En todo caso, di nos parti, masha danki. Danki, meneer Mac. Mi ta kere ku bo, ku bo, bo eksperensia bèrdat di loke ku foi ora bo sa ku mi ta, mi ta den e trayekto di UNOPS ei ta bisa sufisiente. Sí. Anto, e. E kuadro ku sigur pa bo trese un proposishon anto ku nos por wak paso e kos ta bai hopi hende semper a papia di smart city presis den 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 e konstelashon ku nos ta e loke ku nos tin na hèrmènt mi no ta kere ku nos ta yega voorlopig na un smart city pasobra bo no bo no bo no por kaba di diseñá ni mes e mi sa ku bo bo gusta ku ta e e zona e zonanan mes ku nos tin pa bo por definí kiko bo ta hasi efisiente pa e por funshoná mihó pa e siudadano. Anto den den e kuadro ei mi ta haña hopi importante pa nos pa nos bai riba esei riba e dikon mi ta den e komishonnan. Mi bo sa dor ku hopi ke men na momento ku a reparti e komishonnan e interes no tabata tin anto ami ta bula riba ke men ami anto mi no tin ke men mi no tin problema ke men letterlijk e pero e realidat si ku mi tin ku tene kuenta kuné ta esnan ku mi ta enfoká riba dje mi mester haña sufisiente sosten pa mi por paso komo parlamentario bo por Di atrobe, bo ta bo por ta tur kaminda, pero no mester ta overal en nergens. Bo mester sa si unda bo ta enfoká bo bo prioridatnan i bo forsa. Anto pa ami, mi mi ta enfoká mi mi forsa hopi riba ekonomia, riba OECS, dus enseñansa, enseñansa, siensia, kultura i deporte, pasobra ta e e forsanan, laga nos bisa di e elektorado sigur ku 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 a vota pa mi, mi a duna asina, pasobra ta nan ta e dos forsa i hustisia ta kanalisá den un liña kòrá den tur, pero maña mi ta bira visevoorzitter di hustisia pasobra ta ami tabata ta den ta den komishon pa Partido Nashonal. Anto mi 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 ta hasié mientras tanto, pero maña manera atrobe mi a bisa ku te ainda e komishon ei no a reuní ni un bia komo komishon fiho riba tópikonan general atrobe bo ta trata Esencia riba dje, enton mi ta kere, por ehempel, enton mi sa ku ta un topiko masha gusta aki den, ku ta restorative justice, resosialisashon, ku ta e e liña kòrá ku mi ta delineá vooral pa e forsa di ora bo hasi bishitanan na JEC, mira SDKK, kiko bo ke logra. Dus no, mi ta tene bo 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 kos na na kuenta. Bon, danki Brandon. Sosa, mi ke antisipá algu, despues. Ricardo, despues Sosa. Ah, Ricardo, sorry. Danki, señor presidente. Bueno, un bon presentashon, tremendo bèrdat, pero mi ta kere hopi informashon, manera bo tene bisa kaba next time, bo tene konsiso mas to the point, e ta hopi mas. Hopi mas mihó. Ora ta un aña di trabou. Hopi bon. Mi pregunta na bo Wendel ta, mirando ku bo ta den Komishon Ekonómiko i nos tin e kartera ekonómiko señor Sanchez komo nos minister, ekonomia ta drechando despues di covid, e sektor turístiko ta kresiendo, nos ta yegando bèk na e nivel na 2019 òf nos a yega kaba. Nos sa tambe ku e asuntu di euro aki ku ta depresiando òf ta perdiendo su balor òf a lo ménos a kai den balor, ku e por afektá e sektor turístiko. Ojalá ku no dje tantu ei, prinsipalmente otro aña, 2023 bai ariba, ku por nifiká ku e por resultá den ménos turismo pa nos. Awor kon bo ta mira komo miembro di Komishon Ekonómiko diversifikashon di nos sektor turístiko? Online gaming ta riba bòrchi einan ku ta den preparashon, under construction. Kiko bo por bisa pa ku e diversifikashon den e kuadro di online gaming i entre otro e parti di agrikultura kon bo ta mir'el? Ojalá refineria tambe habri ku ta boost nos ekonomia pasobra manera IMF a bisa si esei no sosodé ta mas ku dies aña òf binti aña ta bai tuma pa lanta bèk. Pues e pregunta ta kon bo ta mira e diversifikashon ekonómiko den kuadro di otro sektornan tambe por ehèmpel e asuntu di kanabis aunke no ta nos ta pena bin ku e historia ei òf e parti ei kon bo ta mira kanalisá tur e Diversificacionnan y pa e proximo un pa dos añanan. Bon, na lugar, na loke mi sa di e investigacion cu a sali ultimo si, cu e laga nos bisa devaluacion di euro no ta bay afecta nos turismo. Dus esey ta un cos cu ta bon pa nos. Pasobra atrobe e euro ku e dòler ta bay yaga laga nos bisa na e mesun nivel, ta mas laga nos bisa mas fortifikante pa nos mes e ora ei, pero si e no ta afektá e e grupo di hendenan ku tin ku bini, pasobra e grupo europeo ku ta bini Kòrsou ya kaba ta un un basta sólido, pero nan ta e grupo ta p'esei den kuadro di turismo ta purba di diversifiká i amplia mas riba e e merkado merikano ku ta spènt mas. E merkado oropeo no ta spènt mas ku e merkado merikano, pero e merkado merikano ta asina eksigente, asi ku tin un un nivel ku mi tin ora mi ta pensa ku nan no ta pensa riba sostenibilidat. Anto ami ta kere den un turismo sostenibel si, pero e kos ta tin ku kuadra den e kuadro di lokual ku nos ta mira den un totalidat. Bo mester mira un mihó maneho di bo ofisina di turismo, Kiko e ta enkuadrá ku bo ministerio? Pasobra esei mester ta un forsa. Ami ta kere si, den manera mi a bisa un ekonomia sirkular, dus mi ta kere nos mester kuminsá papia mas riba parti di e industria agríkolo, e industria marítimo, ku ta forsanan ku nos no ta eksportá, nos no ta nos no ta ekspandé sufisiente. Anto des e atencion sigur ta riba esey y bo ta mira tambe cu na momento mi nos ta papia di e parti industrial cu special economic zones, anto den e cuadro ey tambe mi nos ta papiando aki por ehempel di fintech, ami un di e des financial technology cu ta bini, nos papia di cryptocurrency etcetera. Corsou tin e infrastructura ey crea door di offshore. Nos no, despues ku offshore a para, nos no a hasi nada pa fortifiká òf diversifiká e industria finansiero ei pa e por ta muchu mas resiliente pa futuro. Nos a nos a pensa, ah no, Hulanda bai kuné, nos, pero no ta Hulanda so a bai kuné, e kos ta bai den e kuadro ku Merka, tratadonan internashonal ku a pone nan tuma sierto desishonnan pasobra mañana nan si a krea un forma kreativo ku un brievenbusfirma ku nan, ke men. Nos a laga e mina di ora bira manera, ah no, despues ke el a bai nos no tin nada mas. Nos no ta kreativo sufisiente. Anto esei ami ta mira ku e forsa di e yu di Kòrsou ta su kreatividat, su human capital. Anto si nos a si nos reforsá esaki bon, nos a hasiel laga nos bisa e parti primordial di loke ku ta nos trabou, di e parti di ekonomia, anto eri nos servisio ta mehorá. Nos nos kalidat di duna kos ta anto eri bo tin despues shete aña di tristesa, shete aña di abundansia. Anto esei ami ta kere ku nos na den momento ku nos por krea e spin off ei. Ke men bo ta gewoon on the right moment, pero gewoon bo mester di the right man pa ehekutá. Online gaming por bira algu? Online gaming ta algu kaba. Es no ke men den sentido ku Kòrsou tin mas lisensia ku Las Vegas. Des un ta un kos lógiko, pero ta asina ta. Pero e e e e hendenan ku ta tin e bolo no ke kompartí. Des nan a krea un bolo, nan so a bira multimillonario, nan no, pero awor aki e senario ta ku bo ta bai regul'é. Na momento ku bo regul'é ta bai tin sla. Pero bo bo regulashon mester ta asina bon i atraktivo ku bo ta atraé otro hendenan ku si no ke, por ehèmpel bo ta atendé ku child pornography, ku labamentu di plaka, pasobra esei si ta sosodé awor aki ku e kompanianan ku ta registrá na Kòrsou. Anto sigur tin espasio pa nos por pone e industria ei kana mas etá. Bon, ta kere ku a duna un bista positivo. Mi ke pidi time out tres minüt, pasobra mi ke duna un enkargado di partido pa splika algu na su kortiku i alabes na final pidi pa boso duna nos koperashon pa nos por sigui paga airco, lus ke kòna ei. Bon dia, bon dia. Bon dia Lorena, bon dia presidente, bon dia lider, bon dia tur miembro i invitado. Ta asina ku dia nuebe di òktober nos ta bai tin un fundraising pa krea fondo, e ta un fundraising di sòpi. E ta dos sòpi pa sinkuenta florin. Nos lo repartí e kachinan. Sí, pa nos bin bek, e ta dos sòpi ka bo ta haña dos sòpi grandi pa sinkuenta florin. Anto e ta nuebe di òktober di nuebe or pa un or. E kachinan ta sali ora siman habri aki, nos lo parti nan bou di miembro i por haña nan na Kas di Pueblo. Nos ke pidi koperashon, e ta un fundraising pa nos por sigui e kos aki ta politika. Anto pa bo hasi politika bo mester sèn pa bo mantené bo kas i pa bo traha fondo pa bo yega kampaña. Sí, ke men di si nos ke ta den e siguiente kampaña, nos tin kuminsá traha sèn awor aki i no wara ora serka di kampaña pa nos ta na kareda pa yega na fondo. Ke men di boso boso koperashon, sí, boso koperashon pa e fundraising ta frutífero pa partido haya sèn pa e por sigui drai anto sigui goberná pais. Menen tur pregunta? Den dia nuebe oktober di nuebe or pa 12 or. Bo ta na Casa di Pueblo, bin trempan pa bo por scoge den e sopinan ku ta bai tin. Un kuarto solo. Abe, bo ta un pan, pero ke ta sera mi no sa. Danki pa boso atencion. Nos ta konta ku boso a koperashon pasobra si boso a koperashon boso tin bida. Sosa, bo si ta mujer? Sosa, si. Sosa. Ok, bon dia, bon dia, agradecida bo presentacion. Tur cos ta un proceso. Den un parti bo ta trece dilanti bo rato pa papia di peliger di democracia, corecto? Nos ta cu elementonan cu por peligra democracia. Nos tur sa e proceso con Kòrsou eigenlijk e manera cu pa nos ta mas interesante cu industrial, e revolucion industrial cu momento cu Shell a bini na 1918 final cu nos a tin un periodo caminda cu bo ta tin un obispo di Willemstad e director di rafineria di Shell e tempo ei, holandes, y un gobernador colonial cu ta dirigi e isla aki. E tempo ei no ta tin hopi hende ku edukashon. So awor aki tambe bo ta hasi dilanti ku esei tambe ta un menasa ku nos tin. E edukashon ta laga hopi di deseá pa nos por avansá. Pero ta tin pa tiki edukashon e pueblo ta tin e tempo ei, nos a avansá pasobra un proseso e ta. Nos tin ku wak historia, pasado, pa nos por komprondé nos presente i pa nos por usa e elementonan di nan pa nos por bai dilanti. Anto p'esei mi ta ilustrá riba loke doktor a hasi. Bo ta ku ego i konosementu ke ta tin, el a sòru dirigí e poblashon ku tabata hopi ménos eduká di loke ku nos tin awor i den e tempu ei, pa el a logra kosnan grandi i pa hopi di nos a haña stul pa nos sinta awe. Pasobra hopi hende ta haña stul pa sinta i nan ta olbida di unda i kon e kos ei a originá. Pasobra nada nos no haña regalá. Ok? Loke sí mi ke bisa ta awor aki ku ta importante ku ke skuché di bo den grupo ku bo sta ta sintá bo den parlamento i Partido Nashonal, nos koleganan, kon e parti di ideologia demókrata kristian ta kore, kon e para ei ta kore den tur loke bo stan ta partisipá den dje i duna bo stan aporte. Pasobra nos por papia tur loke ku nos mira den papia, nos por tin tur tipo di idea ta ku nos ta demókrata kristian. Mi ke sa kon bo stan ta toets esei den kada desishon, disertashon, tur loke ku bo stan ta hasi den parlamento. Pasobra e konosementu ku boso tin, boso a mester yuda guia boso. Si den pasado nos a logra e ideologia aki ku doktor i pone Kòrsou kaminda ta pone i hopi hende a stima sinta, mi ta kere ku awor e kinanan ku nos ta un poco mas eduká ku e tempu ei, nos por logra muchu mas tantu. Simplemente nos mester komprondé ku nos mester manehá un tiki mas elokuente i efisiente pa nos por gana e pueblo kaminda nos tin ku gana. Esei ta E pregunta ta, kon ta kon boso ta hasi duna impakto den boso atendimiento di e ideologia demokratiko? Esei ta e pregunta. Mi ta mi ta gradisí Sosa pa su sigur preguntanan. Esei ta un tiki disertashon tambe. Den e kuadro ku. Kòrda mi no a menshoná di edukashon di nivel di enseñansa. Mi ta papiando di kompetensha di hende. Anto entre nan, integridat, karakter íntegro ta un. Anto e liña kòrá tin ku kore no solamente den frakshon, e tin ku kore den e partido. Ami ta bisa bo ku bo mester mira e frakshon mesun kos ku mi ta mir'é komo refleho di pueblo, refleho di bo partido. Bo tin tin kosnan ku tin ku drecha, tin kosnan ku bo tin ku mira kon bo ta ban hasi sobrebibí ku mi. Anto esei ta e kos ku sigur den mi kuadro, so ami ta bini un persona, mi ta kreyente, pero kristian demokrata ta un hende ku ta kere den solidaridat, ku ta ku atrobe bo no ta pasobra bo ta cristian democrata ta nifica ku bo ta un un religioso bo ta cristo precies bo ta religioso bo tin ku sigui i biba e ehempel ku einan pasobra si no bo ta den un partido religioso no mi ta den secta doctor su tempu ta otro bo sa dikon pasobra e hendenan tabata dispuesto pa skucha i respeta otro. E tempu djawor aki, tur hende ke ta Batman, ke ta Robin, ta nan ta mas intelektual ku tur hende. Kaminda ku bo, si bo ta eerlijk ku bo mes, si bo tin e refleho ku bo por mira te na unda bo kompetensha ta yega. Bo tin ku ta konsiente ku mi por siña di otro. Anto esei mi no ta mira reflehá. Pasobra si, pero mi ta hasi mi bèst si. Ami ta hasi mi bèst, ke mi atrobe ta esei mi tin. Ku loke ku e hèrmèntnan ku mi a haña ta mi máksimo mi por hasi. Mas ku esei, di ami bo no por haña. Pasobra un kos si bo ta sa di mi, bo sa ki bo tin na mi. Esei ta bueno. Ke men mi ta sòru tambe i sigur doktor ta mi liña kòrá. Kristian Demókrata kua liña di kiko nos ta hasi den frakshon Semper bo ta mir'é reflehá tambe, pasobra esei ta diferenshá frakshon di Nashonal for di e otronan den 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 parlamento ku no tin un ideologia, ku no tin un base, ku no tin e e grond, bo sa, kasi bo ta bisa grondwet ku ku a e estatutonan ku ta hasi ku Nashonal ta Nashonal i dikon bo ta einan. Dus bo mira kompará ku otro partidonan ku ta yama nan mes, por ehèmpel, kristian, sí, sosial kristian, nan no sa mes kinan ta para p'e, pero bo tin ku komprondé ku un partido ku tin e base aki bo no por, bo no por kita fecha roots. Ke men, ni maske ku bo ke òf bo no ke, e lo, ta p'esei e ko, ta p'esei ami ta konsiderá Nashonal meskos ku pueblo den transishon. Ainda bo yega kaminda bo ke yega i lo bo no yega nunka. Semper lo bo ta siñando i edukando i formando, pero bo ta den transishon. Sí. Doktor a lanta Katholieke Volkspartij. Dikon el a No, bira Curaçaose Rooms-Katholieke Volkspartij. Dikon el a kinde pasobra ora el bin ku sufragio universal, Monseigneur no ta ta ke pa hende muhe vota. Amen. Anto el a disidí ku Mi ta cristian democrata, mi ta pasa tur tur hende tegelijk, anto p'esei Partido Nacional. Ta p'esei e ta un homber revolucionario y progresivo di su tempo. No, el a djis un un slide, un slide el a duna, un slide el a duna. Lo bo papia den politica nobo, Sociale Peruano mesora. Mira e oficial den e politica nobo di bosnan. Pueblo no sé comprende, e tarda pa comprende. Ken ta bosnan? Ah? Ken ta bosnan? Reces. Reces. Mi sa lo ta bai. E e e tópiko Cámara, no papia, no se papia. Hopi bon. Bosnan a puntra a a bai ke e e e reklamanan ku bosnan haña seka bosnan parti di koalishon dikon e preguntanan ta bai despues ku bosnan a trese den den reses. Dikon no a papia ku nan promé? Pasobra despues un kolega di bosnan mes trese ku ta for di binti 21 el a warskiu bosnan di e kos ei, el a warskiu parlamento di e kos ei. Anto usando bin kuné. Ya no sa, ta gosa esnan un manera, esnan manera di trese kos dilanti, so nos no kambia, nos no por keda ta Doctor. No, no. Doctor a trese kambio, el a revolushoná, presis. Nos mester por kritiká gobièrnu, anto hasi manera Francia ta bisa keda loyal na lokual ku ta partido. Pero bo mester por kritiká, anto korigí ora e kosnan ta mal. Pero mi pregunta ta, dikon no hasié e preguntanan no bai promé? Dikon no papia ku esunnan konserní promé? Anto achteraf, den di di e ora tur hende kuminsá papia ora ora di reses, anto e preguntanan a bin, anto ora e trata na defendé, anto ora bo trata na defendé bo mes despues ta komo si fuera ku hey, mas supo mal e ora. Anto esei ta e Aclaracion. Bon, bon. An, e nos a bisa. Enton un ta un tin un tin un struktura. Ke anto mi no ke bai tacha e tipo di kosnan awor aki pa e no pa e no mustra manera e e bo ta no tin un struktura. Ke men nos por hasié den nos den den e esensia di libertat di ekspreshon. Si tin hende ku ta tuma e kos personal den politik e tin ku sali. Pasobra el a sinti e kos ta touch pasobra tin un realidat. Einan e kos a bira un issue. Einan e kos a bira, anto e ora ei, kiko el a pasa? Hende, pasobra si, si mi, si mi ta sinti mi hasi kos robes, e ora ei nos lo no a sigui e programa. Pero nos no ta hasiendo nada robes. Nos a keda, anto i despues nos no a ni papia riba nan. Nos a mustra riba e echo ku nos no ta tolerá komo parlamentario intimidashon di niun ministerio, ni di nos, pasobra tambe m'a kabi, ora m'a, ora m'a pasa koe, m'a bin komprendé den nos ministerionan tambe tin intimidashonnan di di ambtenaar. Ni maske ku nan no ta mi koló, ni maske ku nan tin otro partido, etsetera, mi no tin no, pasobra mi t'ei un rato, e e e e sirbishi ku mi ta duna ta pa pais, no ta pa, pasobra esun tin otro koló, pero nos sa ku den e aparato aki, i un isla chikí, bo tin mas tegenwerking ku bo tin samenwerking. Pero mas kohe p'e kaminda aki, mi no a pidi bo ta politiko, nan no a pidi ami subi un lista. Mi no haña kuchu na mi garganta pa mi subi un lista. Ta mi eskoho e ta. Dus, ora ku e e e e kos a bira un diskushon públiko, e ora ei e preguntanan a sali pa e ora ei bai bai kontestá kiko ta bèrdat òf nò. Bai bisa kiko ta e kos ku si mi ta robes, bo sepa bo ta bisa mi. Pero Bai kontestá, Ta liber, pasobra ese ta e hèrmènt parlamentario ku mi tin. Mesun kos, nan tambe tin. Tur hende tin. Pero e libertat di ekspreshon den e pais aki i sigur di hasi e trabou parlamentario bon, no tin mag di wòrdu limitá pa motibu di un ekspreshon òf un, ke men, pasobra tin hende ta lubidá e poder ta den parlamento ta sinta. No ta den gobierno. No yu. Nos por samen delen blijft geluk. Tin un problema di nan, nos tur sa. Pero tin un problema serio di nan, nos sa. Anto no ta un kos di awor aki. E problema ei no tin ni un minister ku no sa di dje. Tur minister sa di dje. Mi ta komprendé ku ta un asuntu polítiko ku ta hopi difísil pa deal kuné, pero tin un problema serio si i trahadónan ei nan ta wòrdu poné enormemente bou di preshon, esei ta e situashon. Loke nos a hasi ta, nos a kohe un parti chikitu i nos no a ni hinkié den e kuadro di henter e problema i tur e informashon ku nos tin. Nos a djis hinkié den e kuadro di e kámaranan, e intimidashon di kámara nos a splika riba trahadónan públiko. Anto nos a lei einan. Ora e reakshon èkstra a bin, pasobra nos mes no a ferwagt, nos a kere ku ta bisiante ta kla. Ora e reakshon èkstra a bin, anto ku purba na laga nos, pasobra tur e realidat no a bin afó, ta tin henter realidat den app di koalishon ku minister president, ku Charles Cooper, ku Realmente tin tur realidat tin nan. Minister no a bin pafó, pero nos a bisa si ku ku e kantidat di informashon verídiko ku nos tin i ku ta sigui bin, Nos no ta bai lag'é para asina na nòmber di e ámtenarnan ei den. Esei so tambe nos tabata ke pa e ámtenarnan ei nan sa, i esnan na Kòrsou tambe, sa ku nan tin un bos den representashon di pueblo. Ke mende e intimidashon ku ta sosodé ei dor di inkapasidat, nos no por djis mir'é anto bisa, Ach, ta mei mi kon mi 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 wowo ta blut of so. Ta te ver van mijn bed show. Keda bo tin ku e ámtenar ei den ku a aserká nos, nos tin ku ta nan bos. Ke mei esei ta e parti entro Simon ku. Junta, mirando nation building, nation building, ta e chance di forma e hendenan ei pa nan sa ku ta base, ta trabou serio aki. Si bo tende mucho bisa mucha, anto un yòngu ta bisa, si pero Valentijn ta biaha hopi. Mester kibra e kos ei. Nan mester sa fina ku loke kuchare ta trabou serio. Ta nation ta bisa, doktor a brinda i no haña nada regalo, mester laga nan sabi. Pasobra e manera ku kos ta para bira awor, ku no es duru den nan sa, tabata asina antes. Nos a tene chèns di kòmbersá ku nan, foto nan. Nos ta hasi tur dia nos bèst pa keda konektá i ta p'esei manera señor ta mira nos ta hasi nos bèst. Wak, bo ta purba pa e mensahe yega tur kaminda. Anto esei, esei ta parti di formashon tambe. Esei ta parti di trese informashon di ta transparente i ta mas serka di E hende ku ke mira vooral den e tempu di binti 22 ku nos ta aki. Sí. No, nos mester saka e mentalidat ei for di pueblo, anto nos a mester yuda, pasobra mi ta e ultimo tempu na ki mentalidat di pueblo ta bai asina atras ku no tin nada, nada, nada na di bon kos. Rason i ta p'esei den nos manera di e maneho ku nos ke hasi, nos a bisa tambe ku nos ta sòru pa responsabilisá bèk den un forma públiko ku pueblo. No, nos ta manda, nos a manda pidi un komishon sentral pa por ehèmpel den e biahe di Atlanta, minister bini huntu ku CTB splika. Den e biahe di Jamaica ku a bai pa e e World Free Zones Conference, minister Curinde tur tin ku bini bèk i tur e ministernan ku a bai. So minister Sencho no por a bai pasobra e tabata na Genève, minister President a bai, Minister di Finanzas a bai. So ta papia di global tax reform etc. Ki men tin kosnan ku mester bin bek pa e pueblo tambe por sa, hey, esaki bo sa besi. Un kos mi por bisa, ku Minister di Finanzas si a duna un verslag kaba riba su riba su biahe. No, sigur, pasobra tin ora. Rason, rason. Rason, rason, señora Stella. Rason. Bon. Ok. Meneer, dan mi un man, pero. Sí, sí. Un pregunta mas mas kòrtiku, no? Loke sa, mi ta mi ta sinti ku mester busca manera pa yega na dia, no? Ku den kuadro di nos ministernan, porque un dia pa aña pa risibi pueblo. Un dia pa aña pa por bisa pa dje na programa. Den pasado, mi tempu un djarason ta por a mira bai un minister den fòrti. Awor aki e tin 12 medewerker. Nunka nos a nan nòmber. Nunka nan tin e telefon di sa por yama aki ta nos na aki ta tremendo. Bèrdat nan ta bisa pa pueblo pidi nos ministernan dediká un dia pa siman pa risibí pueblo. Otro mas ta esensial. Ta skuch'é e mester bisa atrobe. Anto e ora ei nan ta bini, nan ta sinti ku bo ta habrí pa nan. Mas ku e por bai toma bai. Esei ke den dos diferente úniko splika di usa minister ku nan por dediká un dia pa siman pa nan sinti tal ora pa tal ora. Oké? Asina ku un gabinete pasa, tur ta bisa si. Danki pa e kontribushon meneer. Mi ta kere ta p'esei Partido Nashonal tambe a pidi pa tur hende bini maske ta responsabilisá anualmente nan nan responsabilidat. Aki nan nan segun mi tur dia ta abrí. Anto bo ta yega tambe un tiki mas serka di e e mandatario i parlamentarionan ku bo ta deseá. Dus nos ta hasi nos máksimo den esei. Mi ke stress e ultimo informashon. Kas di Pueblo ta habrí tur dia. Tur dia. Si bo ke tin un konekshon ku minister, bin akinan, nan ta nota bo nòmber, anto ora bo ta yega mas lié ku e minister bai sinta warda shen hende bin akinan. Ok? Bon, mi ta mira, wara wara, mi awor aki nos a pasa 20 25 minuut. Ya e sòke ta birando friu, pero Señor e partisipashon. Abo Tres, tres rapòrt. Danki. Ok, Nancy, danki. Mi ta contento cu e forma di haci politico vooral di e dos caballeronan ser poco grandi. Vooral si mi bin cu ehempel e cannabis medicinal, ma tin un hende bisa pero cos di pin. Pero si e cos por ehempel ta bon, di con no sigui cune? Ta p'esey nos ta den un debate di hospital nobo, pasobra ta di Schotte, ta p'esey politicamente nos no por sigui bay Amsterdam. Ta bay caminda ta awor aki, debate debate. Mi ta kere e e politica aki ku ta abri pa ideanan, sa den parlamento ta tambe ta tin un dia diskushon tokante di koko segun mi. Mi ta kòrda ta tin un idea di otro partido, no bai papia den den aseno, no bai di akuerdo. Ma e politica di antes ku no, pasobra di otro partido no, no sa ninguno. Mi ta kere e manera aki ta hopi en lijn. Ok. Nos nos por terminá e nos por sigui pero Sí, por favor. Ta bira demasiado. Tin ma lo bin mas oportunidat pa Otro siman intercambiá nos otro siman tin señor Osepa. Señor señor Osepa tin otro siman ke bini nos por sigui otro siman Sigur. pasobra loke afsluiting tin riba parlamento dus Mi kier a stop kinan, anto mi kier a. Mirando dus ku tin hopi pregunta, si bo ke haña kontesta i informashon direkto di partido, bo por bira miembro. Bira miembro bo ta yena un formulario ku ta pone akinan, anteora bo ta bira partícipe den e proceso ku entre otro nos parlamentarionan, nos ministernan, nos lider politico ta bezig ta. edifiká despues ku dos aña, kuater aña largu nos tabata afó. Ta bon pa bo ta parti di dje, yena bo formulario, bira miembro anto e ora bo ta haña informashon direkto di parti di direktiva i di parti di órganonan di partido. Ok? Masha danki, señor Mercelina, masha danki pa bo.